Видза оланныд, бур лун, дона велӧдысьяс и ставӧн, кодъяс локтісны кывзыны миянлысь сёрни. А талун ме кӧсъя шыӧдчывны коми кыв сӧвмӧм дорӧ. Кыдзи коми кывйыс вежсьӧ, сӧвмӧ миян кадӧ и мый тӧдчӧ тайӧ вежсьӧм-сӧвмӧм вылас. Ну, ми зэв бура тӧдам, мый миян му вылын паськалӧма зэв уна кыв. 6000 гӧгӧр кыв ӧнія кадӧ торйӧдӧны. И ставыс найӧ лоӧны торъя войтырлӧн коммуникация средствоӧн. Быд кыв аслыс ногӧн озыр, дона, аслыс ногӧн мича, пыдди пуктана. И быд кыв петкӧдлӧ сійӧ либӧ мӧд войтырлысь мӧвпалан сямсӧ, психологиясӧ, философиясӧ, олӧм дорас отношениесӧ. И мыйӧн унджык кывйӧн сёрнитӧны йӧзыс миян му вылын, сійӧн олӧмыс му вылас озырджык, культураыс озырджык, и сы вӧсна, дерт, колӧ видзны быд кыв и сӧвмӧдны быд кыв. И быд кыв олӧ разнӧй формаын. Кутшӧмъяслӧн кӧ эм гижӧд кыв, кутшӧмъяс кӧ олӧны сӧмын вомгора сёрниын, паськалӧмаӧсь сӧмын сёрни сикасъясын. А кутшӧмъяслӧн кӧ гижӧд кывйыс некор эз вӧвлы и, буракӧ, оз и ло. И сэтшӧм кывъяс лыдӧ ми вермам пыртны весиг финно-угорскӧй кывъясысь, шуам, водь и жора. Но и, дерт, быд кыв вежсьӧ. И йӧзыслӧн история дыр кад чӧж ӧти кывъяс бырӧны, вошӧны миян сёрниысь, мӧдъяс локтӧны, чужӧны, торъя сёрни сикасъяс вермӧны кутшӧмкӧ кад колас мысти вуджны асшӧр кывйӧ, и мӧдарӧ кутшӧмкӧ асшӧр кывъяс воштӧны ассьыныс тшупӧд, ассьыныс статус и вермасны лоны сӧмын сёрни сикас формаын. И сідз водзӧ. Но и, дерт, быд кывлӧн олан, сӧвман условие — тайӧ вежласьӧм. Ни ӧти кыв оз вермы лоны вежласьтӧг, сӧвмытӧг. А сӧвмӧм — тайӧ динамическӧй процесс, сійӧ пыр сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунӧ. Но и ӧти боксянь быд кыв зумыд. И зумыдлуныс — тайӧ кывйыслӧн медшӧр признакъясысь ӧти. Сы вӧсна мый эз кӧ вӧв кывйыслӧн зумыдлун, то ми эг вермӧй гӧгӧрвоны пӧль-пӧчлысь сёрни, водзынджык гижӧм текстъяс эг вермӧй бы гӧгӧрвоны, и миянлысь кыв, сёрни эз вермыны бы гӧгӧрвоны водзынджык мунысь поколениеяс, томджыкъяс, и сы вӧсна, дерт, кывйыслы лӧсялӧ тайӧ зумыдлуныс. Тайӧ ӧти боксянь кӧ. А мӧдар боксянь кӧ, кывйыс пыр вежсьӧ, сійӧ ловъя, сійӧ сӧвмӧ, и пыр озырмӧ выль содержаниеӧн. И коми кыв сідзи жӧ мукӧд кыв моз сӧвмӧ, вежсьӧ. Олӧмас артмысь вежсьӧмъясыс корӧны и кывйыслысь вежсьӧмсӧ. Ӧнія кадӧ, шуам, коми кыв вылӧ, гижӧд кыв вылӧ, литературнӧй кыв вылӧ тӧдчӧны сёрни сикасъяс. И мӧдарӧ, сёрни сикасъяс вылас сідзи жӧ тӧдчӧ гижӧд кывйыс. И миян кадӧ ми аддзам, казялам, мый ӧні йӧзыс зэв тшӧкыда вежлӧны ассьыныс оланінъяссӧ. Ичӧтджык каръясысь мунӧны ыджыдджык каръясӧ, сиктъясысь мунӧны каръясӧ, ичӧтджык сиктъясысь ыджыдджык сиктъясӧ и сідз водзӧ. И татшӧм ногӧн сорласьӧны, и сорласьӧ сёрниыс. И, шуам, сійӧ жӧ сёрни сикасъяс вермӧны сорласьны, да, и вежсьыны сёрни сикасъясыс. И карӧ воӧм бӧрын, ыджыдджык сиктӧ воӧм бӧрын, шуам, ёна вежсьӧ и сёрнииныс, средаыс, языковӧй среда. И зэв унаӧн заводитӧны ёнджыка сёрнитны рочӧн. И чужан кывнас вермӧны варовитны сӧмын, шуам, гортын, гортса сёрниын. Сы вӧсна мый удж вылын сэні мӧд сикас сфера, мӧд сикас кывъя войтыр, и нія сёрнитӧны мӧд кывйӧн, унджыкыс рочӧн, и сы вӧсна сиктъясысь воӧм комияс заводитӧны тоже сёрнитны рочӧн. А кодъяскӧ и гортаныс дугдӧны вӧдитчыны асланыс кывйӧн. И дерт, тайӧ зэв ёна тӧдчӧ кыв вылӧ, кыв олӧм вылӧ. Но и ӧнія кадӧ ми кывзам радио, телепередачаяс, журналистъяс сёрнитчӧны, зэв тшӧкыда, томъяс торйӧн нин ставӧн вӧдитчӧны кывйӧн, и коми кывйӧн весиг ӧтуввезйын, и дерт, тайӧ бара жӧ лоӧ сэтшӧм визьӧн, код серти мунӧ коми кывйыслӧн сӧвмӧмыс, вежсьӧмыс, кӧнкӧ сӧвмӧ, кӧнкӧ, гашкӧ, мыйсюрӧ торкӧ. Ӧнія кадӧ лыддям газет, журналъяс, серпаса литература, и тайӧ сэтшӧм текстъяс, кодъясӧс гижӧны и долженӧсь гижны гижысьяс да журналистъяс гижӧд кывйӧн, литературнӧй кывйӧн. И тайӧ бара жӧ тӧдчӧ кыв вылас, сылӧн функционируйтӧм вылас, сылӧн олӧм вылас. И коми войтыр таысь кындзи уна сё во олӧны орччӧн рочьяскӧд, ӧтвыв рочьяскӧд, и некымын сё во нин. Йитӧдъясыс вӧліны зэв зумыдӧсь, зэв паськыдӧсь. И ми зэв бура тӧдам историяысь, мый коми войтыр Россияса став уна сикас кывъя войтырысь и национальностьясысь медводдзаяс лыдын пырисны роч государствоӧ, Московскӧй княжествоӧ, и ӧтвыв найӧ тэчисны, лӧсьӧдісны тайӧ государство, Московскӧй княжество. Коми войтыр бара жӧ медводдзаяс лыдын пырис, босьтіс мӧд сикас эскӧм, христианскӧй эскӧм. И вот тайӧ, дерт, сідзи жӧ зэв ёна тӧдчӧ кыв вылӧ и коми культура вылӧ, коми йӧзлӧн мӧвпалан сям вылӧ, психология вылӧ, философия вылӧ, уна тор олӧмас видзӧдлӧм вылӧ. Но и, дерт, кыв вылӧ зэв ёна тӧдчӧ. А ӧнія кадӧ роч кывкӧд йитӧдъясыс лоисны ещӧ на зумыдджыкӧсь. И тайӧ кыскӧ ас бӧрас, ас бӧртис сідзи жӧ вежсьӧмъяс кывъяс. И торйӧн нин ӧдйӧ кывворыс вежсьӧ, лексика. Сы вӧсна мый кыввор, лексика — тайӧ восьса система. И сійӧ лэдзӧ артмӧдны пыр выль и выль кывъяс, пыртны мукӧд кывйысь выль и выль кывъяссӧ. Но и кывворысь ми аддзам, мый ӧтияс вошӧны, бырӧны, мӧдъяс вешйӧны активнӧй кывворысь, вуджӧны пассивнӧй юкӧнӧ, ми дугдам вӧдитчыны наӧн кутшӧмкӧ кад коластӧ. А сэсся коркӧ на дінӧ бӧр вермасны бергӧдчыны. Но и татшӧм ногӧн выль кыв артмӧм процесс мунӧ пыр дугдывтӧг. Но весиг миян олӧмысь кӧ босьтны сэтшӧм торъяс, кыдз рочысь пырӧм, шуам, кыв, татшӧм понятие петкӧдлӧ карта. Шуны кӧ карта и пӧрысьджыкъяс, олӧмаджык йӧз вежӧрӧ, наверно, пыр сувтас фотокарточка, да, стенъясын фото карточка. А ӧнія кадӧ том йӧз поколениеӧн, шуам, налӧн сознание, налӧн языковӧй сознание тайӧ понятиекӧд сійӧ оз нин йитчы. А йитчӧ дзик выль понятиекӧд нин. И сійӧ заводитӧ петкӧдлыны нин банковскӧй картаяс, да, и сійӧ карта, кытчӧ сьӧм локтӧ, и сідз водзӧ. То есть вот сылӧн вежӧртас нин заводитӧ вежсьыны, и мӧд вежӧртасыс ёна паськалӧ. И тайӧс ми аддзам нин, торйӧн нин том йӧз сёрниысь, да. Но и ми шуим, кутшӧмкӧ кывъяс вермӧны активнӧй кывворысь вешйыны, а сэсся бӧр воны. Ну и шуам, ӧти кадӧ важ коми кывйын зэв ёна вӧлі паськалӧма сэтшӧм кывъяс, кыдз ёрд, небӧг. Ну, помнитанныд, мый небӧг сійӧ зэв важ заимствование, коді юӧртіс, коді юӧртӧ, мый комияслӧн зэв важысянь вӧлӧма, буракӧ, гижӧд 14-ӧд нэмӧдз на, сы вӧсна мый кывйыс тайӧ миян зэв важ иранскӧй кывъясысь пырӧм. Ну и сэсся тайӧ кывъяс зэв дыр кад чӧж вешйисны миян олӧмысь. И ми вӧдитчим роч заимствованиеясӧн, сэтшӧмъясӧн кыдз суд, ёрд, суд, книга и сідз водзӧ. И татшӧм кывйыс уна. И уна дас во мысти тайӧ кывъяс бӧр пырисны миян сёрниӧ и мӧдарӧ найӧ активизируйтчисны. И тайӧ кывъяснас ӧні зэв активнӧя ставӧн вӧдитчӧны, и быдӧн нин тӧдӧны тайӧ кывъяс. И тӧдтӧмӧн некодлы нин, наверно, оз ло. Но и ми аддзам, мый лексикаыслӧн, кывворыслӧн вежсьӧмыс, сӧвмӧмыс йитчӧ йӧз олӧмас, йӧзкостса отношениеясас вежсьӧмъясыскӧд, техника да технологияяс сӧвмӧмкӧд. Йӧз котырлӧн, обществолӧн кыв вылас сознательнӧя, мӧвпалӧмӧн тӧдчӧмкӧд. Но и ми шуим, мый кыввор медся восьса, медся нюдз, но фонетика, морфология, шуам, синтаксис зумыдджыкӧсь. Налысь онджык казяв вежсьӧмсӧ, но дыр кад чӧж и найӧ вежсьӧны, и сэні тыдовтчӧны вежсьӧмъяс. Кутшӧмкӧ формаяс бара жӧ вермӧны бырны, кутшӧмъяскӧ артмалӧны выльяс, и ӧні миян син водзын татшӧм процессыс уна, кор грамматикаын заводитӧны артмавны вежсьӧмъяс. Вот сёрӧнджык ми и сувтлам сійӧ сэтшӧмторъяс вылас. Но и дерт, миян олӧмын артмӧны, чужӧны выль предметъяс, технологияяс, ми шуим, общественнӧй отношениеяс, вежсьӧны канмуын, экономикаын да политикаын тэчасъяс. И сідзкӧ ставыс тайӧ корӧ артмӧдавны выль кывъяс. Таысь кындзи миян лунъясӧ, ми зэв бура тӧдам, вежсьӧ и сиктса олӧм, вежсьӧны и сиктса войтырыс. Ми ог вермӧй шуны, мый сикт сійӧ кутшӧмкӧ кынмӧм, зумыд ин, кӧні нинӧм оз вежсьы. Сэн зэв гырысь вежсьӧмъяс. И вежсьӧ и олан сямыс, и уджалан сикасыс, и олан иныс, и уджалан кӧлуйыс, и сиктса войтырлӧн шойччан ногыс, и сиктса войтырлӧн кӧм-паськӧмыс, и сёян-юаныс, и сідз водзӧ, ставыс вежсьӧ. И тайӧ бара жӧ тыдовтчӧ кывйысь. И кывйыс сідзи жӧ вежсьӧ, и торйӧн нин ми аддзам кывворысь бара жӧ. Но тыдовтчӧ и грамматикаысь, видзӧдлам. Но вот шуам, ӧнія кадӧ, буракӧ, некод нин оз тӧд сэтшӧм кывъяс, кыдз шушун, да. Важӧн ставыс новлісны, и сиктса войтыр зэв бура тайӧс тӧдісны. А юалӧй ӧні томъяслысь, некод оз тӧд. И сы вӧсна мый оз нин новлыны татшӧм паськӧм. А мӧдарӧ, сиктын кӧть карын, джинсы и сідз водзӧ, дзик мӧд сикас кӧм-паськӧм, мӧд сикас сёян-юан, и найӧс нимтӧм могысь и коми кывъяс тшӧтш колӧны торъя кывъяс. Но и кывйыс, дерт, ёна вежсьӧ поколениеяскӧд вежсьӧмкӧд. Вот ӧти поколение пытшкысь, шуам, ог на сэтшӧм ёна казялӧй гырысь вежсьӧмъяс, да, вот найӧ олӧны сійӧ кыв системаын на, но локтӧ мӧд поколение, и налӧн кыв ёна нин заводитӧ вежсьыны. Шуам, ӧнія кадӧ локтіс миян том поколение, выль поколение, кодъяс чужисны 90-ӧд вояс помӧ, 2000 воясӧ нин. И найӧ зэв ёна вӧдитчӧны, шуам, интернетъясӧн, смартфонъясӧн, сэтшӧм телефонъясӧн и сідз водзӧ. И тайӧ поколениелӧн кыв дзик мӧд сикас. И найӧ кӧ кутасны тайӧ юкӧнъяслы сиӧм кывъясӧн вӧдитчыны, интернетъяскӧд да мый да, йитчӧм кывъясӧн, терминъясӧн, и зэв унаӧс пыртасны сёрниӧ, то ӧдвакӧ кутшӧмкӧ 70, 80, 90 арӧса олӧмаджык йӧз гӧгӧрвоасны ставсӧ. Но, дерт, эмӧсь и сэтшӧмъяс олӧмаясысь, кодъяс тоже тӧдӧны, но оз на ставӧн. Сідзкӧ, вот ми аддзам, мый тайӧ сідзи жӧ тӧдчӧ кыв вежсьӧм, сӧвмӧм вылӧ. Но а кывйыслӧн, кыввор вежсьӧмыслӧн помкаыс некымын. Сійӧ йитчӧ история кадколасткӧд, социально-экономическӧй тшупӧдкӧд, социальнӧй факторъяскӧд йитчӧ. Йӧз котырлӧн кыв вылас мӧвпалӧмӧн, ми шуим, сознательнӧя тӧдчӧмкӧд. Но а грамматикаын артмысь вежсьӧмъясыс медсясӧ йитчӧны кыв пытшкӧсса тэчасыслӧн закономерностьяскӧд. Кывъяс, сідзи жӧ быд кывлӧн, быд кывйын эмӧсь пытшкӧсса законъяс, закономерностьяс, код серти вежсьӧ кывйыс, код серти сӧвмӧ. Но и, дерт, тані ми аддзам роч кывлысь тӧдчӧм тшӧтш. Ӧнія кадӧ роч кывлӧн тӧдчӧм тыдовтчӧ и фонетика тшупӧдын, да, зэв бура помнитам ставӧн, мый коми кывйын эз вӧвны миян ФХЦ шыяс, да. И важ коми кывйын тайӧ шыяс миян вежсьылісны п, к, чӧяс вылӧ. Но бӧръя кадӧ кыв функцияясыслӧн паськалӧмыс и бара жӧ йӧз поколениелӧн вежсьӧм юӧртӧ сы йылысь, мый миян сёрниӧ пырӧны тайӧ ФХЦ шыяс. И зэв уна пӧрйӧ ми тайӧ шыяс ог нин вежалӧй п, к, ч. Вӧлі кӧ важӧн революция, коллективизация, философия вермис лоны, комсомолец, фабрика и сідз водзӧ, то ӧнія олӧм и ӧнія кыв оз нин сет быд пӧрйӧ вежны тайӧ шыяссӧ. И сы вӧсна тайӧ шыяс кольӧны вежсьытӧг. Вице-премьер, презентация, теплица, география, физика и сідз водзӧ. И тайӧ шыяснас вӧдитчӧмыс тыдовтчӧ публицистика, научнӧй, официальнӧй деловӧй стильясысь, и миян найӧ оз нин кажитчыны боковӧйясӧн. Тайӧ ӧти боксянь кӧ. Сы вӧсна мый ӧні миян, шуам, зэв ёна сӧвмӧ официальнӧй деловӧй и наука стиль, и быд пӧрйӧ тайӧ став кывйысь шыяс ми ог вермӧй вежны. Тайӧ ӧти кӧ, а мӧдар боксянь кӧ, то нёжйӧникӧн миян вежсьӧ, сӧвмӧ и сёрни аппарат, да, кыв артмӧдан, шыяс артмӧдан аппарат. То есть ми вермам нин, кужам нин тайӧ шыяс шуны, и ми нин адаптируйтчӧмаӧсь тайӧ шыяс дорӧ, сы вӧсна мый зэв важысянь ми тӧдсаӧсь паныдасьлӧны тайӧ шыясыс. Но и сідзкӧ эмӧсь и объективнӧй, и субъективнӧй помкаяс кыв вежсьӧмын. Но кывйыс збыль тайӧ объективнӧй лоӧмтор, явление, но и сійӧ сӧвмӧ объективнӧй законъяс серти. И кывйӧ оз позь ковтӧг мыйкӧ пыртны, сійӧ оз примит, либӧ мӧдарӧ мыйкӧ искусственнӧя сэтысь шыбитны. Эмӧсь пытшкӧсса и ортсыса кыв сӧвмӧдан законъяс. Пытшкӧсса законъяс сертиыс кывъяс вежсьӧмъясыс артмӧны ортсыс помкаяс вылас видзӧдтӧг. Тӧдчӧ кутшӧмкӧ кыв, оз тӧдчы, кывйыс олӧ аслас законъяс серти. Некутшӧм помка ортсыс, боковӧй абу, внешньӧй, экстралингвистическӧй. И тайӧ законъясыс подулавсьӧны функционируйтӧм вылас, кывйыс ачыс вежсьӧ. И тайӧ юӧртӧ сы йылысь, мый кывйыс тайӧ асшӧр система, асшӧра сӧвмысь и асьсӧ регулируйтысь система. Шуам, тайӧ пытшкӧсса законъяс серти вермӧ кывлӧн вежӧртасъяс вежсьыны, да, кутшӧмкӧ конкретнӧй вежӧртас подув вылын артмыны абстрактнӧй вежӧртаса эма кыв. Ну, быдӧнлы тӧдса, шуам, вермасьӧм кыв, да. Ну, сійӧ кутіс ассьыс веськыд вежӧртас, ну и сійӧ веськыд вежӧртас подув вылын сэсся сӧвмис мӧд вежӧртас, вермасьӧм соревнование быдсикас. То советскӧй кадӧ вӧлі соцсоревнование, уджалӧмын, велӧдчӧмын вермысьӧм и сідз водзӧ, ну и ӧні тоже быдсикас соревнование вермас лоны, и тайӧ вежӧртас петкӧдлӧм могысь. Вот кывйыс сетіс сэтшӧм позянлун, мый позис босьтны тайӧ кывсӧ и паськӧдны сылысь вежӧртассӧ, сетны отвлечённӧй вежӧртас и артмӧдны абстрактнӧй вежӧртаса эма кыв. Но и кывлӧн вот тайӧ пытшкӧсса законъяс серти, шуам, асшӧр вежӧртаса кывъяс подув вылын артмисны кывбӧръяс. Ми тӧдам, мый коми кывйын зэв уна кывбӧр. Кывбӧръяс коркӧ найӧ вӧліны асшӧр кывъясӧн. Тайӧ эма кывъяс вӧліны. И найӧ пыр сулалісны эма кыв бӧрас. И сэсся найӧ дыр кад чӧж бара жӧ вуджисны дзик мӧд категорияӧ. Ассьыныс тырвыйӧ вежӧртас лексическӧй воштісны, и найӧ ковмисны миянлы грамматическӧй вежӧртасъяс петкӧдлӧм могысь и торъя нин кывъяс йитӧм могысь, да. Но и татшӧм жӧ ногӧн, шуам, союзъяс артмалӧны. Кывлӧн пытшкӧсса законъяс серти, шуам, морфемаяс вермӧны йитчыны и артмӧдавны торъя кывъяс, торъя кывъяс вермӧны йитчыны и артмӧдны кывтэчасъяс, кывтэчасъяс бара жӧ пытшкӧсса законъяс серти йитчӧны и вермӧны артмӧдны сёрникузяяс, торъя прӧстӧй сёрникузяяс, а прӧстӧй сёрникузяяс подув вылын артмӧны сложнӧйяс. Но и дерт, вот тайӧ закономерностьяс сертиыс кывйыслӧн тэчасыс озырмӧ и лоӧ сложнӧйджык. Тэчас тані ме тӧд вылын кута структура, кывлӧн структура, грамматическӧй структура лоӧ сложнӧйджык и озырмӧ, унджык разнӧй, уна сикас вежӧртаса тэчас вермас артмыны. И торйӧн нин ӧні миян кадӧ ёна содӧны и ёна сложнӧйджыкӧсь лоӧны синтаксическӧй тэчасъяс, синтаксическӧй структураяс. Но бӧрынджык сувтлам и видзӧдлам, мый зэв тшӧкыда ми заводитім прӧстӧй сёрникузяӧн вӧдитчӧм пыдди вӧдитчыны сложнӧй сёрникузяясӧн. Но и кывлӧн пытшкӧсса законъяс тӧдчӧны сэки, кор, шуам, кутшӧмкӧ кыв пырис мӧд кывйысь. Коми кывйысь тайӧ ми зэв бура вермам аддзыны. Миян коми кывйын зэв уна рочысь пырӧм кыв. И рочысь ми босьтам сэтшӧм кывъяс, кодъяс роч кывйын некыдз оз вежласьны. Ни род, ни лыд, ни вежлӧг серти, некыдз. Тайӧ вежласьтӧм эма кывъяс. Сэтшӧмыс уна, да. Пырӧны коми кывйӧ, и коми кывйыс найӧс босьтӧ и веськӧдӧ аслас бара жӧ закономерностьяс улӧ. И найӧ, коми кывъяс, заводитасны вежласьны сідзи жӧ, кыдзи вежласьӧны асланым коми кывъяс. Пальто, пальтояс, пальтоасьны, када кыв весиг артмӧдны вермам, да, пальтотӧг, пальтоӧ, пальтоысь, пальтоӧ, но и сідз водзӧ. И вежлӧг серти, и лыд серти, и став сертиыс ми вермам вежласьны, и шуим нин, мый весиг када кывъяс вермам артмӧдны, мый роч кывйын некыдз оз вермы лоны. Сідзи жӧ жюри, жюрисянь козин, жюриын ме вӧлі, да, жюрилы вот мыйкӧ сетны, веськӧдны и сідз водзӧ. Рочын некыдз оз вежлась, миян заводитӧ вежласьны. Но тайӧ юӧртӧ сы йылысь, мый кывйыс босьтӧ тайӧ эма кывъяссӧ, и сідзи жӧ заводитӧ вежлавны, кыдзи быд эма кыв вежсьӧ коми кывйын. Но и татшӧм кывйыс зэв уна. Сійӧ жӧ, шуам, дженьыд форма рочысь босьтӧм кывбердъяс, да, краткӧй прилагательнӧйяс ми босьтам, кодъяс торъя синтаксическӧй функцияӧн определение пыдди мунігӧн, и определениенас рочас оз вермыны лоны. А миян коми кывйын, кыдз любӧй кывберд, вермас лоны и определениеӧн. Стрӧг бать, стрӧг батьяс, стрӧг батьяслы и сідз водзӧ. Рочын ӧтикӧ оз вермы ӧні определениеын лоны, сэні полнӧй форма должен лоны. А миян дженьыд формасӧ ми ог радейтӧй кузь кывъяс, сы вӧсна ми босьтам рочысь весиг дженьыдджык формаяссӧ. Но, а сэсся пырис кывйӧ и заводитӧ овны бара жӧ кыдзи любӧй кывберд. Но зато кор сійӧ лоӧ сказуемӧй, вермас босьтны и кывбердлысь суффиксъяс: трӧкджык, смелджык и сідз водзӧ. Тайӧ пытшкӧсса законъяс, а ортсысса законъяс дырйиыс тыдовтчӧны оз пытшкӧсса лоӧмторъяс, а экстралингвистическӧй факторъяс, внеязыковӧй факторъяс. Но и та дырйи тыдовтчӧны олӧмыслӧн, олӧмас вежсьӧмъясыс, олӧмыслӧн законъясыс, олӧмас условиеясыс. Социальнӧй структура олӧмын вежсьӧ, но и сыкӧд вежсьӧ словарнӧй состав, и сідз водзӧ, и, шуам, сӧвмӧны, ми шуим, технологияяс, экономика, культураын кутшӧмкӧ выльторъяс артмалӧны и сідз водзӧ, йӧзкостса отношениеяс, но сійӧ нин внеязыковӧй факторъяс, сійӧ олӧмас тыдовтчӧ. Но и найӧ тӧдчӧны кыв вылас, сы вӧсна мый найӧс, тайӧ понятиеяссӧ петкӧдлӧм могысь миян ковмасны выль кывъяс. Но и ми шуим, кывйыс ачыс вермӧ вежсьыны, но и корсюрӧ кывсӧ вежӧны сознательнӧя. Тайӧ овлӧ сэк, кор кывйыслысь паськӧдӧны общественнӧй, социальнӧй функцияяс. Вот ми шуам, 90-ӧд вояс помсянь коми кывлӧн ёна паськалісны общественнӧй функцияяс, заводитіс сӧвмыны и научнӧй, и публицистика стиль, и торйӧн официально-деловӧй стиль. И сэні вӧлі миян колӧ кыв вылас сознательнӧя тӧдчыны да артмӧдавны выль кывъяс. Та могысь весиг, ми тӧдам, вӧлі артмӧдӧма термино-орфографическӧй комиссия, кӧні артмӧдалісны, лӧсьӧдалісны, вынсьӧдалісны выль кывъяс. Тайӧ функцияяс паськалӧмыс корӧ. Сідзкӧ, вот тані сознательнӧя кыв вылас тӧдчӧны. И кутшӧмкӧ синтаксическӧй формаяс корӧны вӧлі, и сійӧ тоже вӧлі артмӧдӧма. И торйӧн ёна вензисны, шуам, 20-ӧд воясӧ на, кор гижӧд кыв артмӧдалісны. Но и ӧнія кадӧ сійӧ тыдовтчис. Водзӧ кыв вылас сознательнӧя тӧдчӧны, кор лӧсьӧдӧны гижӧд кыв нормаяс, литературнӧй кывлысь нормаяс. Сы вӧсна мый эз кӧ вӧвны гижӧд кыв нормаяс, то ми ӧта-мӧдӧс ӧдвакӧ вермим гӧгӧрвоны. Изьватас сёрнитӧ ӧти ногӧн, Луза Леткаын мӧд ногӧн, Удора ещӧ торйӧн и сідз водзӧ. А кыдзи эськӧ бы вӧлі сӧвмӧдны и гӧгӧрвоны ӧта-мӧдӧс наука стильын, официально-деловӧй стильын и сідз водзӧ. И та могысь, дерт, колӧ гижӧд кыв, литературнӧй кыв. Гижӧд кывйыс ӧтувтӧ йӧзсӧ. Оз торйӧд, а мӧдар ӧтувтӧ. И сы вӧсна колӧ гижӧд кыв. А гижӧд кыв, медым юргис, и быдӧн сійӧ гӧгӧрвоис, мед быдӧн тӧдіс, колӧ лӧсьӧдны нормаяс. И вот лӧсьӧдігӧн, нормаяс лӧсьӧдігӧн, конечно, кыв вылас тӧдчӧны сознательнӧя. Норма пыдди босьтам вот тайӧ вариант, босьтам тайӧ кыв, а вот сійӧ кыв лоӧ сёрнисикасъясын, сійӧ кутас бергавны. Но и кор колӧ озырмӧдны кывворсӧ, сэки тоже кыв вылас сідзи жӧ тӧдчӧны сознательнӧя, сы вӧсна мый кывсӧ озырмӧдӧм могысь, ӧти-кӧ, артмӧдалӧны выль кывъяс, и тайӧ сёрнитчӧны, а кыдзи ми выль кывъяссӧ кутам артмӧдны, да, и кутшӧм суффиксъяс лоӧны продуктивнӧйясӧн, кыдзи, кутшӧм кывъяс босьтны сёрнисикасъясысь. Но ми тӧдам, мый сёрнисикасъяс сійӧ медшӧр ӧшмӧс гижӧд кыв сӧвмӧдӧмын. И вот тані бара жӧ сознательнӧя босьтӧны, да. Вот эм кутшӧмкӧ понятие петкӧдлӧм могысь, вот, зэв лӧсялана кыв сёрнисикасын. Давайте босьтамӧй сійӧ кывсӧ и пыртамӧй гижӧд кывйӧ. Ну и тані вот бара жӧ тыдовтчӧ, мый кыв вылас тӧдчӧны сознательнӧя. Ну и зэв уна пӧрйӧ сознательнӧя тӧдчӧмыс тайӧ тыдовтчӧ, шуам, и серпаса литератураысь, кор колӧ гижысьлы мыйкӧ выразительнӧйджыка, мичаджыка висьтавны, но тайӧс весиг фольклорысь ми вермам аддзыны, да. Но и дерт, тайӧ сознательнӧй тӧдчӧмыс зэв ёна тыдовтчӧ терминъяс артмӧдӧмысь. Сы вӧсна мый диалектъясын, вомгора сёрниын абуӧсь терминъяс. Найӧ оз ковны. Терминъяс колӧны вот наука стиль сӧвмӧдӧм могысь, официальнӧй деловӧй стиль сӧвмӧдӧм могысь, но и сідз водзӧ, и колӧны терминъяс. И терминъяс, дерт, лӧсьӧдӧны сознательнӧя. Найӧс ми ог вермӧй босьтны сёрнисикасысь либӧ вомгора сёрниысь. Сы вӧсна миян и гижӧд кывйыс колӧ. Но и, дерт, кӧнкӧ сознательнӧя вежсьӧмас тыдовтчӧны и роч заимствованиеясӧн вӧдитчӧмын, сы вӧсна мый ӧти кывъяс, конечно, ми гижӧд кывйӧ ог босьтӧй, заимствуйтӧм кывйыс уна, мукӧд кывйысь уна пырӧ. Кутшӧмъясӧс кӧ ми бӧръям, босьтам, сы вӧсна мый коми кывйын абу да петкӧдлыны кутшӧмкӧ торъя понятие, а кутшӧмъясӧс кӧ, конечно, ми ог босьтӧй. Ну и ме тӧдчӧді нин, мый ӧнія кадӧ, шуам, рочысь пырисны и гижӧд кывйӧ нин найӧ пырисны, и кӧнкӧ 10 сайӧ воысь унджык нин Геннадий Григорьевич Бараксанов и Галина Валерьевна Феденёва гижлісны нин, мый ф, х, ц, ш-яс пыртам нин, но кыдз гижӧд кывлы лӧсялана шыяс. Дерт, татшӧм кывйыс ӧні уна, и тайӧ шыястӧг унатор нин ми ог вермӧй петкӧдлыны. Но вот некымынӧс ме вайӧді, но вот, шуам, ещӧ вайӧда кутшӧмкӧ кывъяс. Акция, специалист, сцена, райцентр, но, дерт, эмӧсь коми кывъяс, но корсюрӧ и татшӧмъясӧн вӧдитчӧны: теплица, эстафета, циркуль, социальнӧй отсӧг и сідз водзӧ. Вот тані, конечно, нин тайӧ кывъяс. Тайӧ шыяс. Но мӧдар боксянь кӧ, миян сёрниысь ми аддзам, мый коми шыяс заводитісны вежсьыны. Ми зэв бура тӧдам, мый сьӧзьӧ, тьӧдьӧ шыяс миян зэв небыдӧсь, сьӧзьӧ, найӧ сэтшӧм небыдӧсь, мый шепелявӧйӧсь весиг, и рочьяс кылӧны нин найӧс пӧшти кыдз ща роч. И тайӧ шыяс серти, шыяс шуӧм серти зэв бура позьӧ гӧгӧрвоны, коми морт тайӧ али абу роч. Кӧть ставсӧ грамматическӧя правильнӧя шуисны, но вот тайӧ шыяс кӧ шуисны рочьяс сёрнитігӧн небыда, то вот тыдовтчӧ, мый тайӧ коми морт, да. Но а ӧні тыдовтчӧ мӧдарӧ процесс, мый торйӧн нин том йӧз сёрниын тайӧ шыяс заводитісны чорзьыны. И томъяс ӧні оз нин сэтшӧм небыда шуны, кыдзи верстьӧджык, гырысьджык арлыда войтыр. Сьӧзьӧ, тьӧдьӧ и кӧнкӧ небыдджык да чорыд шыяс костас. Дзик роч кодьӧсь эз на лоны, сьӧзьӧ, тьӧдьӧ, сэні рочьяслӧн чорыдджыка шусьӧ. Но, дерт, вот шуам, тайӧ нин лоӧ норма торкӧм. И торйӧн нин кор журналистъяс сёрнитӧны или кор велӧдысь, коми кыв велӧдысь сёрнитӧ, дерт, вот тані колӧ шуны небыда, сы вӧсна мый нормаяс некод на миянлысь эз вежлы. Но дженьыдика кӧ вот кыввор да фонетика тшупӧдъяс, но и грамматикаын, дерт, тшӧтш уна вежсьӧм тыдовтчӧ ӧнія кадӧ. Но и подробнӧйджыка ме кӧсъя сувтлыны буретш грамматикаын вежсьӧмъяс вылӧ. Но ми шуим нин, мый уна выль кыв колӧ артмӧдны, олӧмыс корӧ. И олӧмас вежсьӧмъясыс корӧны, олӧмыслӧн сӧвмӧмыс корӧ. И ми шуим нин, стильяс сӧвмӧны, разнӧй стиль. И функцияясыс, ми шуим, ёна паськалӧны. Но и выль кывъясыд артмӧны, но и ӧні, дерт, зэв уна артмалӧны выль кывъясыс, а сэсся олӧмыс петкӧдлас, кутшӧмъяскӧ пырасны, кутшӧмъяскӧ оз пырны, кутшӧмъяскӧн кӧ зэв активнӧя кутам вӧдитчыны, и уна кыв нин ми ог и казялӧ, мый тайӧ неважӧн на артмӧдӧм кыв, биаруда, мусиръяс, ӧтуввезъяс и сідз водзӧ, сэтшӧмыс уна кыв нин, найӧ нин бура пырисны, но эмӧсь сэтшӧм кывъяс, дерт, кодъяс пырасны ли оз пырны, сійӧ олӧмыс петкӧдлас. И 20-ӧд, 30-ӧд воясӧ тайӧ процессъяс сідзи жӧ, немса 20-ӧд, 30-ӧд воясӧ татшӧм процессъяс сідзи жӧ вӧліны, и зэв уна вӧлі выль кыв лӧсьӧдӧма, дасьтӧма, и на пиысь эз ставыс пырны. Кывйыс ачыс бӧрйӧ, ми шуим, эмӧсь и пытшкӧсса законъяс. Но а кыдзи ӧнія кывъясыс артмалӧны, и мый медся тшӧкыда ми аддзам кыв артмӧдӧмысь. Но тайӧ нин словообразование, конечно, грамматика, да. Эма кывъяс миян зэв уна артмӧны, и зэв активнӧйӧсь лоӧны татшӧм суффиксъяс, зэв продуктивнӧйӧсь татшӧм суффиксъяс, кыдзи лун, тор, ин, ӧд, туй, пу. Шуам, бурлун, гажлун, гажлун тайӧ праздник вежӧртасын, да? Гажтӧмлун, скука. Но кӧнсюрӧ выль кывъясысь, наверно, вежӧртассӧ ме кута роч вылӧ вуджӧдны, мед вӧлі вежӧртасыс гӧгӧрвоана. Серпаслун, образность и художественность, мортлун, достоинство, асшӧрлун, автономия, республикалӧн да асшӧрлун, ёртлун, дружба, личлун, послабление, тани нин термин, сямлун, ортсыслун, внешность, внешний вид, ёнлун, восьсалун, откровенность, открытость, ин суффикс, конечно, продуктивнӧй, изин, бӧрйысянін, велӧдчанін, бурдӧдчанін, но тані ставыс гӧгӧрвоана. Тор суффикс, буртор, велӧдантор, мичмӧдчантор, баситчантор, кыӧмтор, юӧртантор и сідз водзӧ. Активизируйтчӧ и пу суффикс. Сійӧ кӧ 10 во сайын, гашкӧ, 20-30 во сайын паныдасьліс, эз на сэтшӧм тшӧкыда, шуам, жӧник пу, невеста пу, зять пу сэтшӧм кывъясын, то ӧні татшӧм кывнас миян зэв уна кыв вермӧ артмыны. Председатель пу, президент пу, депутат пу и сідз водзӧ. Зэв уна эма кыв артмӧ. Но и колӧ шуны, мый миян кадӧ, ӧнія кадӧ коми кывйын медся ёна сӧвмӧ, медся ёна вежсьӧ кывберд. Кывберд, прилагательнӧй, лоӧ медся сӧвмысь кыв сикасӧн. И ӧнія кадӧ, миян лунъясӧ, зэв ёна сӧвмӧны относительнӧй кывбердъяс. И найӧ артмӧны став кыв сикасысь. Кӧть кутшӧм эма кыв ог босьтӧй, позьӧ артмӧдны кывберд. Када кывйысь, шуам, уна жӧ артмӧ, но этшаджык, а эма кывйысь пӧшти ставсьыс. И найӧ зэв уна разнӧй вежӧртас вермӧны кутны. Но ми тӧдам, мый относительнӧй кывбердъяс артмӧны а, я, тӧм, ӧсь, са, ся, ов суффиксъясӧн и сідз водзӧ. И налы лӧсялӧ уна сикас вежӧртас. Найӧ петкӧдлӧны кад, ин серти признак, материал, состав, содержание серти признак, мыйысь артмӧма предметыс, мыйысь вӧчӧма предметыс, мыйысь дасьтӧма, пасйӧны, нимтӧны признакыслысь ёна лӧсялӧмсӧ, ортсыса отношениеяссӧ предметъяс костса, лӧсявтӧмсӧ предметъяс костса йитӧдъяс вылӧ и сідз водзӧ. Вежӧртас зэв аслыспӧлӧсӧсь. Но и пасъям, мый ӧнія кадӧ относительнӧй кывберда сёрникузяяс артмӧны, и зэв аслыспӧлӧс сёрникузяяс. Вот шуам, рочкӧд кӧ орччӧдны, роч кывйын относительнӧй кывбердъяс оз вермыны лоны сказуемӧй функцияӧн, оз вермыны артмӧдны сэтшӧм уна аслыспӧлӧс сёрникузя коми кывйын моз жӧ. Но сейчас вайӧда видлӧгъяс, гӧгӧрвоӧда, мый тӧд вылын кута. Зэв аслыспӧлӧсӧсь, ми шуим, относительнӧй кывбердъяс, и найӧ вермӧны юӧртны зэв уна тор йылысь. И уна пӧрйӧ найӧ мунӧны бытийнӧй сёрникузяяс пыдди. Эм кӧ относительнӧй кывберд, определение либӧ сказуемӧй пыдди, и тшӧкыда и определение пыдди вермасны лоны, то оз ков некутшӧм придаточнӧй. Ме вайӧда видлӧгъяс, а ті мӧвпыштӧй, а рочӧн кыдзи лӧсялас. Рочӧн некыдз оз позь висьтавны тайӧ жӧ мӧвпсӧ коми кывйын моз, сэні ковмас дзик мӧд синтаксическӧй тэчас. Ну вот, шуам, патераӧ гӧтырӧс вайис, а тайӧс вузалісны миянлы, да, текстъясысь. Патераӧ гӧтырӧс вайис. То есть вот тані вежӧртас патераӧ, весиг кывберд определение пыдди мунӧ, гӧтыр, кодлӧн эм патера, кодлӧн эм квартира. Роч кывйын мый миян ковмас? Ковмас либӧ причастнӧй оборота определение сьӧктӧдны сёрникузя, либӧ жӧ определительнӧй придаточнӧя сложнӧй ковмас быдса, сложнӧй придаточнӧй. Ӧти, вот тайӧ миян определениелысь, относительнӧй кывбердын петкӧдлӧм определениелысь вежӧртассӧ петкӧдлӧм могысь, патераа гӧтырӧс. Аддзанныд, кутшӧм дженьыда, кокниа позьӧ шуны. Но ми шуим нин, коми кыв оз радейт кузь кывъяс, сёрникузяяс, помнитанныд весиг кыв историяысь, мый кык слога кывъясысь жӧ ӧти слог, бӧръя слог усис медводз гласнӧй, сэсся согласнӧй, и миян лоисны сэтшӧм дженьыд кывъяс, кыдз ва, му, пу, ки, и сідз водзӧ, кӧні, кодъяслы мукӧд финно-угорскӧй кывйын лӧсялӧ кузьджык кык слога кывъяс. То, и вот сідзи жӧ синтаксическӧй тэчасъясысь ми аддзам. И вот тайӧ кывйыс, конечно, бара жӧ аслас пытшкӧсса законъяс, закономерностьяс серти артмӧдӧ. Либӧ некымын ещӧ татшӧм сёрникузя. Сідзкӧ, олыся тайӧ гуыс, со кытчӧ ланьтӧдчӧма ошмам. Олыся гуыс, сідзкӧ, гуас кодкӧ олӧ, да? Роч вылӧ некыдз он вермӧй вуджӧдны буквальнӧя. И кодъяс вуджӧдӧны, шуам, коми вылысь роч вылӧ, конечно, татшӧм торъяс колӧ тӧд вылӧ босьтны. Коркӧ гортысь ылӧ муні, вӧлі зорӧда нин видз. Зорӧда нин видз. То есть видз вылас вӧлі нин зорӧд. Деревняад весиг пемыд воис синма и пеля. Пемыд воис синма и пеля. То есть войнас сиктас эм син и пель. Ён туйӧ пуксисны армӧдӧн ыджыдджыкӧсь проня коддьӧмысь. Да и батяӧсь кык вок, батяӧсь кык вок. То есть кык вокыслӧн эм бать. Ӧшиня гӧбӧч вылыс югыд, шоныд. Ӧшиня гӧбӧч, то есть гӧбӧч вылас, кӧні эм ӧшинь. И сэки расӧ аддзис телега вӧлӧс. Телега вӧлӧс — вӧв, коді доддялӧма телега, да, кодлӧн эм телега. Орденъяса пиджакӧс гортысь корла да, вот вола, да, орденъяса пиджак, кӧні эм орденъяс, сідзкӧ. И сідз водзӧ, и татшӧм сёрникузя миян зэв ёна паськалӧны. То есть кӧні эм относительнӧй кывбердӧн петкӧдлӧм, но определение либӧ сказуемӧй пыдди мунӧ. Патераа гӧтыр определение, зорӧда видз вӧлі сказуемӧй и сідз водзӧ. Но ми шуим, мый тайӧ бытийнӧй сёрникузяяслысь вежӧртас кутӧны, бытийнӧй, то есть сэтшӧм сёрникузяяс, кодъяс юӧртӧны эмлун йылысь. Эмлун, наличие, существование. Мый предметыс эм, вӧлі, збыль вылас. Но татшӧм вежӧртасъяс миян кутӧ эм да вӧлі кадакывъяс. Гӧтырлӧн вӧлі патера да эм патера, и сідз водзӧ. Но кывйыс бӧрйӧ вот мӧд сикас синтаксическӧй тэчас, ёна выразительнӧйджыка и ёна стӧчджыка позьӧ висьтавны колана мӧвп. Но и бытийнӧй сёрникузяяс коми кывйын вообще зэв ёна паськалӧмаӧсь финно-угорскӧй кывъясын, роч кывйын эз вӧв, но и шуӧны, мый роч кыв туялысьяс, мый рочын весиг финно-угорскӧй кывъяс тӧдчӧмын улын артмӧмаӧсь, но вот сэтшӧм сёрникузяясын, кӧні есть. В деревне есть школа. Но и относительнӧй кывбердъяс зэв тшӧкыда артмӧны дорса, вывса, сайса, водзса, бердса и сідз водзӧ суффикс пуясысь. Вот, аддзанныд, пуыд бара на артмӧдіс миянлы термин суффикс и суффикс пу. То есть кывъяс, кодъяс дзикӧдз эз на вуджны суффиксас, суффикс пу. Бара жӧ налӧн зэв уна, зэв стӧч вежӧртас овлӧ. Вӧр бердса керка ӧдзӧсын, кӧні оліс Вера, ӧшаліс Томан. Вӧр бердса. Ывлаын вӧліс ап пемыд. Ёна кыліс ӧшинь нювса турунлӧн пӧрысьмӧм кӧр. Ӧшинь нювса турунлӧн. Туй пӧлӧнса расъясын дзользисны вӧрса лэбачьяс, туй пӧлӧнса расъяс. И сідз водзӧ. Ну и бара жӧ, конечно, рочӧн татшӧм лӧсялӧмъяс буквальнӧй абу. И кор кӧсъям тайӧ жӧ мӧвпсӧ висьтавны рочӧн, но вот ковмас мӧвпыштны и артмӧдны дзик мӧд сикас, тэчас нин, комиын ёна дженьыда тайӧс висьталам. Ну и ми шуим, кывбердъяс подув вылын вермӧны артмыны и кадакывъяс. Гӧрдӧдны, сьӧдӧдны, сьӧдмыны, скӧрмыны, скӧравны, скӧрмӧдны и сідз водзӧ. Весиг суффикссӧ кӧ ми вежам, кадакывйыслӧн вежӧртасыс лоас дзик мӧд. Ну и тайӧ бара жӧ зэв сэтшӧм активнӧй процессъяс лыдӧ ми вермам пыртны. Ну и ми аддзам, эма кывъяс сӧвмӧны, кадакывъяс сӧвмӧны торъя суффиксъясӧн, кывбердъяс. Ну и дерт, кадакывъяс сідзи жӧ зэв ёна сӧвмӧны, артмӧны суффиксъясӧн. Ӧні сӧмын сёрнитам пока суффиксъяс йылысь, да. И кадакывъяслӧн продуктивнӧй суффиксъяс сэтшӧмъяс, кыдз ась, ась, ясь, ав, ав, яв, ӧд, тӧ, дӧ, ыв. Ну, вайӧда видлӧгъяс и лоӧ гӧгӧрвоанаджык. Чышъян, чышъянасьны, дӧрӧм, дӧрӧмасьны, чунькытшасьны, зон, зонмавны, зорӧд, зорӧдавны, монь, монявны, турун, турунзьыны, зыксьыны, вежӧртны, кымӧртчыны, пасйыны и сідз водзӧ. Ну и рочысь пырӧм кывъясысь тшӧтш ми зэв кокниа вермам артмӧдны эма кывъясысь кадакывъяс. Но и татшӧм кадакывъяс зэв паськыда бергалӧны миян быдлунъя сёрниын, вомгора сёрниын, найӧ зэв тшӧкыдӧсь и серпаса литератураын, дерт, но и научнӧй стильын вермасны лоны, быдсикас стильын. Но серпаса литератураысь некымын видлӧг. Мир туй турунзис, турунзис. Сы вылӧ элясьны оз позь, тӧрыт збыль ударнӧя пуръясис, пур кылӧдіс, сідзкӧ, пуръясис. Сапӧгасисны, босьтісны ведра да мӧдӧдчисны вала. Директоралӧ Виталий Ильич. Фашистъяс кытшалісны Ленинград, воисны Москва дорӧдз, Ягдор сикт мужиктӧммис, мужиктӧммис, то есть мужикъяс бырисны. Сэсся карад гажаджык, киноыд и театрыд мыйта колӧ эм. Ми эськӧ омӧля театрасьлам, бӧр варовмис нывбаба, театрасьлам. Сэні буретш чайӧ вайтісны, то есть чай юисны, аддзанныд, зэв дженьыдика позьӧ. Степанович, тэ вай пельӧт он гиж, мед мувыв йӧзсӧ Коми му пасьта пондасны серавны. Али он нин газетуйтчы, он нин газетуйтчы, то есть газетӧ он нин гиж да статьяяс. Мамыс зэв рӧдняасьӧ Иванкӧд да семьяыскӧд, аттӧ ёна лӧсялӧ гӧтырыскӧд. Рӧдняасьӧ. Некӧ Наста ӧдвакӧ Сергей институтасис. Некӧ Наста ӧдвакӧ Сергей институтасис, то есть ӧдвакӧ сійӧ институтсӧ вермис помавны. Ӧтик кадакыв, эма кывйысь артмӧм. И сымында тор йылысь юӧртӧны тайӧ кадакывъяс. Но чайӧ вайтны, вот Куратовалысь вайӧдлі, то вот ещӧ мӧд гижысьлӧн серпаса литература. Сэні буретш чайӧ вайтісны, бара чай юисны. Но и сідз водзӧ. Но кывбердысь артмӧм некымынӧс ме вайӧді нин. И сэтшӧмыс, бара жӧ ме шуа, зэв уна. И зэв тшӧкыда артмӧны, и разнӧй суффиксӧн артмигӧн вежӧртас весиг разнӧй лоӧ, да. Косьтыны и косьмыны, шуам, дзик мӧд. Скӧравны и скӧрмыны. Скӧрми состояние вежсис, да, сӧмын. Сійӧ абу пыр скӧр, а скӧралӧ, то есть дыр кад чӧж нин, да, лӧсялӧ тайӧ признак. Но и сідз водзӧ. Но и таысь кындзи выль кывъяс артмӧны подчинение йитӧд подув вылын, кор кывъяс йитчӧны, да, ӧта-мӧдыскӧд, и артмӧ выль кыв. Но медводз подчинение йитӧд. То есть сэтшӧм йитӧдъяс, кӧні ӧти кывйыс лоӧ сюрӧса, а мӧдыс сыысь зависитӧ. И татшӧм ногӧн артмӧдӧма зэв уна ӧні миян выль кыв. Оланпас — закон, изсир — янтарь, янтарь, пас главнӧй, а олан зависитӧ, да, сідзи жӧ сир главнӧй, из зависитӧ. Вот тайӧ подчинение йитӧд. Мусир — нефтьыд, кансям — политика, шыпаскуд — букварь, айлов — мужичӧй, шылад, да, тайӧ быдӧн тӧдӧны, нимпас тоже быдӧн тӧдӧны, юрсикт, юркар, енби тоже быдӧнлы тӧдса, сьӧмкуд, сьӧмкуд — бюджет, уджъёрт, вомъёрт, нывъёрт, биару, вужвойтыр, изэрд — площадь, оланпас, енби, изкар — крепость, да, кадпас — дата, кансям — политика, уджъёрт — коллега, кипас — подпись, небӧгкуд — библиотека, пельсадь — внимание, и сідз водзӧ. Татшӧмыс зэв уна. Асьныд верманныд вайӧдны зэв уна татшӧм кыв. Таысь кындзи зэв ёна паськалӧны миян ӧні выль кывъяс и сочинение йитӧдӧн артмӧдӧм выль кывъяс. То есть зэв тшӧкыда ми содтам кык кыв и кор петкӧдлӧ сійӧ паськыдджык понятие. Тайӧ кывъясыс ӧта-мӧдысь оз зависитны, найӧс весиг ми вермам вежавны местаӧн. Но и кодъяс комиӧн гижӧны, наверно, казявлінныд. Вот кутшӧмкӧ вежӧртас петкӧдлӧм могысь, вот миянлы колӧ кыв, вот тайӧ кыв. Но озджык тырвыйӧ вежӧртас петкӧдлы. Босьтам мӧд кыв. Но оз тоже став вежӧртассӧ тырвыйӧ петкӧдлы, мый кӧсъям висьтавны. А вот ӧтувтім сійӧ кывсӧ. И сійӧ ставнас и шымыртӧ, мый кӧсъям висьтавны. Паськыдджык вежӧртас босьтӧ и уна пӧрйӧ стӧчджык. Но и тайӧ миян ӧнія кадӧ зэв ёна бара жӧ паськалӧны. Мытшӧд падмӧд, сям кужӧм, му ю, лӧп ёг, сикт грезд, тӧжд мог, сям вежӧр, вын эбӧс, ю ты, яг рас, ломтас мавтас, ветлӧм мунӧм, керка карта и сідз водзӧ. Ӧтиыс на пиысь вермас рочысь босьтӧмӧн лоны, мӧвп дум, память вежӧр, серпас аппликация, дзиръя калитка, брус пӧв и сідз водзӧ. Кыкнанныс рочысь вермас лоны весиг босьтӧм. Газет, журнал, институт, университет, концерт, конференция, ресторан, бар, бензин, солярка. Ну и тайӧ, дерт, шымыртӧны ёна паськыдджык вежӧртасъяс, да, кор ми ӧтувтам. Ну, серпаса текстъясысь. Челядьлысь тӧжд майшасьӧмсӧ пӧ быдӧнлысь тӧдӧ. Тӧжд майшасьӧмсӧ. Сійӧ и водзӧ-водзӧ келіс мӧвп думъяснас аслас челядьдырся олӧмын. И сэк жӧ сикт-грездъясын олӧмыс ӧтарӧ гӧльмис, гӧльмис сикт-грездъясын. Сувтӧв керис дзиръя калитка дорас. Ю шорӧ веськалӧма нефтьыд. Ну и сідз водзӧ, тайӧ зэв уна татшӧмыс. Татшӧм жӧ ногӧн вермӧны йитчыны эма кывбердъяс, ми вайӧдім эма кывъяс, но вермӧны йитчыны и кывбердъяс, шӧр кывъяс. И найӧ сідзи жӧ ёна паськӧдӧны коми кывворсӧ, коми кывлысь кывворсӧ лексическӧй состав, лексическӧй запас. Кор ӧтвыв босьтӧмӧн кык признак петкӧдлам, да, но вот шуам. Посни челядьыс пырисны югыд гажа керкаас. Югыд гажа. Вичко горулӧд ырзьысь сьӧлӧмӧн восьлалӧ эндӧм эновтӧм гортланьыс хохол йӧра Саш да казьтылӧ ылӧ кольӧмасӧ и коркӧя шудӧн, и ӧнія шог курыд синваӧн ойдӧ и ойдӧ лолыс. Аддзанныд, эндӧм эновтӧм, шог курыд. Аддзанныд, кутшӧм ёна вынсялӧ вежӧртасыс и мортыслӧн пытшкӧсса лов кылӧмъясыс, эмоцияясыс, кыдзи ёна ёсьджыка петкӧдчӧны. Лэччылам, лэччылам, кыз сук гӧлӧснас сьӧлӧмсяньыс нуӧдіс мастер. Мича лэччӧ шондіыс туй ӧдар-мӧдарас, козъя пожӧма вӧрас, кайяс чипсӧны, козъя пожӧма вӧр. Гыма чард зэр муніс эждімса муяс да видзьяс весьтті. Гӧгӧр юргӧ мича, кыпыд коми сёрни. Но и сідз водзӧ. Но татшӧм жӧ ногӧн артмӧны и кадакывъяс. И бара жӧ зэв тшӧкыда найӧ тыдовтчӧны текстъясысь, и журналистъяс, и серпаса литератураясысь, литература текстъясысь. Ӧтарӧ быдмис-мичаммис Таркойд посёлок, быдмис-мичаммис. Мамыс акушеркааліс, бабитчис челядь чужтанінын. Нывбаба зільӧ, старайтчӧ, аслас кадӧн оз артась. Миян республикаын потӧм трубаысь тшӧкыда ылькнитӧ, визувтӧ мусир, ылькнитӧ, визувтӧ. Ускӧттьӧ бӧрын лёк сорассӧ сэсся чукӧртӧны, идралӧны, чукӧртӧны, идралӧны. Киясисны, тӧдмасисны да водзӧ на нуӧдіс сёрнисӧ пӧльӧ. Но и сідз водзӧ. И этаысь кындзи миян паськалӧны калькаяс да полукалькаяс. Калькаяс, то есть кор ми рочысь тырвыйӧ вуджӧдам, а полукалькаяс, кор джынвыйӧ вуджӧдам да ог ставнас роч вылысь. Но и колӧ шуны, мый тайӧ способ лӧсялӧ быд кывлы. Ни ӧти кыв абу, медым татшӧм способыс, кыв артмӧдан способыс эз вӧв, восьтам кӧть роч, кӧть английскӧй, кӧть кутшӧм. И коми кывйын, конечно, тайӧ кыв артмӧдан способыс бергалӧ зэв нин важӧн, и зэв нин важысянь артмӧдалӧны выль кывъяссӧ. И ӧнія кадӧ тшӧтш. Но вайӧда ӧнія кадся татшӧм кывъяссӧ. Тэрыб отсӧг, скорая помощь, да, вольпась кӧлуй, постельное бельё, кага керка, дом ребёнка, мусир компания, телеуджтас, сьӧм министрӧ, соцуджалысь, оланін фонд, нянь комбинат, ва кодекс, водный кодекс, уджалан стаж, кинорыт, йӧв завод, коми йӧзӧдчан керка, улыс палата, телепос, гӧльлы отсӧг, инновация уджтас, восьса акционер котыр, социальнӧй мог, вӧралан билет, официальнӧй юӧр, ыджыд вермӧм, Великая Победа, суйӧр сайса бизнесмен, вӧр пилитан комбинат, шыблас переработайтан предприятие и сідз водзӧ. Татшӧм ногӧн артмӧны. Таысь кындзи ӧнія кадӧ коми кывйын артмӧны выль кывъяс кывйыслысь вежӧртассӧ вежӧмӧн. Но ӧні зэв тшӧкыда ми кылам суйӧр кыв. И сійӧ быдӧнлы тӧдса, мый петкӧдлӧ граница. Муніс пӧ суйӧр сайӧ. Но коркӧ важӧн сылӧн вежӧртас вӧлі ёна векньыдджык. Су сійӧ вӧлі йӧзлӧн овмӧсъяс костын, вот сійӧ костыс, границаыс, да. Су, граница, вот сэні кывйыс кутӧ. А сэсся вот ӧні сійӧ паськаліс. Котыр тоже вежис вежӧртас. Ӧні сійӧ семья вежӧртасын, абу просто кутшӧмкӧ котыр, йӧз котыр, а семья, паськыдін, ареал вежӧртас, эмбуртӧм, неимущий, вообще вежӧртас ёна паськыдджык лоис. Нюйт, нюйт, тӧдам, кутшӧм вежӧртасын вӧлі, да, а ӧні нюйтыс сійӧ лечебные грязи. Вот Серёгово санаторийын бурдӧдӧны нюйтӧн, да, лечебные грязи. Гудыр, тоже гӧгӧрвоам, кутшӧм вежӧртасын вӧлі, а ӧні сійӧ смутный, мятежный, шуам, историческӧй гижӧдъясын вермасны вӧдитчыны тайӧ вежӧртасӧн, вежӧртас вежсьӧма, да. Но и дерт, колана инъясӧ босьтӧны сёрнисикасъясысь. Ну вот, шуам, ина, збыль да, надз, скупой, гӧгапи, внук, юр вежӧр, память, юр веж, память вежӧртасын, сёрнисикасъясысь босьтӧма и сідз водзӧ. Но таысь кындзи ӧні зэв активнӧя миян коми кывйӧ заводитісны пырны дженьдӧдӧм кывъяс, кодъяс коми кывлы дзикӧдз эз лӧсявлыны и кодъясӧн эз вӧдитчыны коми кывъяс. Тайӧ сідз шусяна аббревиатураясыд, тайӧ роч кывйын вӧдитчисны, и роч кывъясӧн сідзи жӧ вывті ёна кутӧма паськавны, а коми кывлы сійӧ вообще эз лӧсяв. И весиг коми кыв подув вылын лӧсьӧдалӧны татшӧм дженьдӧдӧмъяс, и контекстӧг, наверно, лоӧ зэв сьӧкыд гӧгӧрвоны, мый жӧ тані кӧсйис висьтавны гижысьыс. Ну вот шуам, СКУ. Мый тайӧ татшӧмыс? Кыдзкӧ кылім кӧ текстысь, аддзим. Тайӧ Сыктывкарса канму университет. ЕÖ. Европаса ӧтувлун. КВСК. Коми войтырӧс сӧвмӧдан комитет. ФКП. Федеральнӧй ӧтувъя канму предприятие. ККМЮ. Кар кытшса муниципальнӧй юкӧн. ВАК. Восьса акционернӧй котыр. АК. Акционернӧй котыр. КИМ, контрольно-измерительные материалы, и сідз водзӧ. То есть коми кыв подув вылын нин артмӧдӧны и, дерт, оз лӧсявны ёна татшӧм кывъясыс, татшӧм артмӧдан ногыс коми кывйыслы. Вот тайӧ коми кыв закон ӧдвакӧ тырвыйӧ босьтас. Но зэв ёна пыртӧны рочысь. Босьтӧны рочысь тырвыйӧ татшӧм сяма дженьдӧдӧмъяс и заводитӧны сэтчӧ весиг содтавны суффиксъяс. Кыдз эма кывъяс дорӧ. И кыдз торъя эма кыв, сэні жӧ некымын понятие тайӧ дженьдӧдӧмыс петкӧдлӧ. А ми сійӧс кутім гӧгӧрвоны кыдз ӧти ӧтувъя понятие. И на дорӧ лыд, вежлӧг, инданасалан суффиксъяс весиг содтӧны. Но вот сэтшӧмъяс тӧд вылын кута, кыдз ООО, ЕГЭ, СМИ, ЖКХ, ГИБДД, ФАП, ВВП, ДЮСШ, ОБЖ, НВП, ТОС, ОРВИ, ДТП и сідз водзӧ. Но а кыдзи сёрниын вӧдитчӧны? ЕГЭ-сӧ абу сдайтӧма, ЕГЭ-ысь вид босьтӧма. Аддзанныд, содтысьӧны нин вежлӧг суффиксъяс. ФАП-ын уджалӧ, ФАП-сянь локтӧ, ФАП-ӧ мунӧ, ДЮСШ-ын уджалӧ, ТОС-ъяс восьталӧны. ФАП-ястӧ сиктъясад ӧні уна нин восьтісны. СМИ-ын уджалысьяс зільӧны ӧдйӧ ютыртны быдлунъя олӧмас лоӧмторъяс йылысь. И сідз водзӧ. Ну вот татшӧмъяс. Ну и рочысь ми ӧтувъя понятие петкӧдлӧм могысь бара жӧ босьтам быдса тэчасъяс. Опека да попечительство управление, занятӧй служба, военно-патриотическӧй клуб и сідз водзӧ. Ну вот тайӧ дженьыдика кӧ сёрнитны, кыдзи артмалӧны выль кывъясыс коми кывйын зэв активнӧя, и ми аддзам, мый артмӧны зэв активнӧя. Но вежсьӧмъясыс тыдовтчӧны и синтаксис тшупӧдысь. Дерт, синтаксис, сійӧ медся зумыд, грамматика медся зумыд, медся ньӧжйӧ вежсьӧ, но дыр кад чӧж и сійӧ сӧвмӧ, вежсьӧ. И бара жӧ тані ми аддзам, мый ӧнія кадӧ, кутшӧмсюрӧ синтаксическӧй тэчасъясӧн заводитӧны ёнджыка вӧдитчыны, кутшӧмкӧ синтаксическӧй тэчасъясӧн мӧдарӧ, этшаджык заводитӧны вӧдитчыны, кутшӧмъяскӧ паськалӧны, кутшӧмъяскӧ векнялӧны, да, вӧдитчӧмыс, вешйӧны сёрниысь. Ну и дерт, синтаксис тэчасъяс вежсьӧм-сӧвмӧм вылӧ тӧдча и гижӧд кыв, литературнӧй кыв сӧвмӧм, стильяс сӧвмӧм, вот ми шуим нин и общественнӧй, кывйыслӧн общественнӧй, социальнӧй функцияяс паськалӧм, но и кӧнкӧ, дерт, тыдовтчӧ роч кыв. Ӧнія кадӧ став комиыс сёрнитӧ кык кывйӧн, зэв активнӧй билингвъяс и торъя нин томъяс, да. И унаӧн активнӧй билингвъяс мӧвпалӧны рочӧн, а сэсся сёрнитӧны комиӧн. И кор мӧвпалӧны рочӧн, вот сійӧ сэсся и синтаксическӧй тэчасъяс вылад и тӧдчӧ тайӧ мӧвпалан сямыс, сэсся найӧ и артмӧдалӧны буквальнӧя и заводитӧны роч тэчасъясас вайӧдны коми кывъяссӧ, да. Ну и, конечно, кӧнсюрӧ вот татшӧм тэчасъяс, выльӧн артмӧм, паськалӧм синтаксическӧй тэчасъяс, шуам, сӧвмӧдӧны кывсӧ, паськӧдӧны синтаксическӧй синонимъяс, кутшӧмъясӧн кӧ ми стӧчджыка, бурджыка вермам висьтавны мӧвпъяснымӧс торйӧн нин разнӧй стильын, да, наука, официально-деловӧй стильын. Но и художество, конечно, серпаса, литератураын, художественнӧй стильын. Унатор позьӧ стӧчджыка висьтавны, да, и висьталӧм могысь бӧрйыны мӧд сикас синтаксическӧй тэчасъяс. А кутшӧмъяскӧ мӧдарӧ заводитӧны торкавны коми кывлысь кыв законъяс, коми грамматика нормаяс. И заводитӧны торкавны кывйыслысь пытшкӧсса законъяссӧ. Но и тайӧс, дерт, колӧ тӧд вылын кутны. Ну, шуам, и велӧдысьяслы, кор велӧдам коми кыв, да, школаын, и аддзыны, кӧні торкӧма кыв законъяссӧ, и бырӧдны сійӧ норма торкӧмсӧ, ну, шуам, журналистъяслы сідзи жӧ стӧчджыка тӧдчӧдны, висьтавны ассьыным мӧвпъяс, кыв, грамматика законъяс торктӧг. Но некымынӧс вайӧда, мый аддзам, мый миян кадӧ артмӧ, сӧвмӧ ловъя да ловтӧмлун петкӧдлӧм грамматическӧй категория: одушевлённость, неодушевлённость. И ми тӧдам, мый керан вежлӧг формаын ловъя эма кывъяс нимтысь предметъяс босьтӧны вежлӧг суффикс, падеж суффикс. А ловтӧм предметъяс, неодушевлённӧй предмет нимтысь эма кывъяс падежсӧ оз, падеж суффикс оз босьтны. И таын тыдовтчӧ, мый кывйыс торйӧдӧ одушевлённӧй, неодушевлённӧй предметъяссӧ. Ну вот шуам, ме аддза чойӧс, мамӧс, пӧчӧс, кӧчӧс, лэбачӧс, паныдалі тӧдсаӧс, ёртӧс и сідз водзӧ. Ловъя предметъяс босьтісны вежлӧг суффикс. Но ловтӧм предметъяс кӧ нимтам, то суффикс ог содтӧй. Аддза керка, аддза пу, аддза небӧг, да, некутшӧм суффикс абу. Ӧти боксянь, кывйыс, вот артмӧдӧ тайӧ категория, кывйыс зільӧ торйӧдны ловъя да ловтӧм предметъяссӧ, но быдлунъя ловъя сёрниысь, вомгора сёрниысь ми аддзам, мый торкӧны тайӧс. И заводитӧны вӧдитчыны суффиксъяснас ловтӧм предметъяс нимтігӧн, и мӧдарӧ ловъя предметъяс нимтігӧн суффикссӧ оз содтны. Эма кыв петкӧдлӧ кӧлуй, йӧзӧс, пемӧсъясӧс и быдмӧгъясӧс. И тані быдмӧгъясӧс, конечно, некутшӧм суффикс не должен босьтны, сы вӧсна мый ловтӧм предмет. Ну и вермас лоны, мый аддза тӧдса, ёрт и сідз водзӧ, и суффикссӧ оз содтыны. Ну и тайӧ ловъя да ловтӧм предметсӧ коми кывйын зільӧ торйӧдны керан торъя да ӧтвывтан вежлӧг форма. Уджавны, шуам, сёйӧн, лыаӧн, но уджавны чойкӧд, лыакӧд. Ну вот тані бара жӧ тыдовтчӧ торкӧмъяс, сы вӧсна мый Но контекстысь кӧ сійӧ бӧрынджык вайӧдны, сы вӧсна мый паныдасьлӧны сэтшӧм тэчасъяс, кыдз уджавны сёйкӧд пӧ, лыакӧд, тӧдмасьны Тороповлӧн небӧгкӧд. Конечно, тайӧ ловтӧм предметъяс тані должен лоны керанторъя вежлӧг, но не ӧтвывтан тӧдмасьны небӧгӧн, уджавны сёйӧн, мыйӧн, да. Кор мыйкӧ вӧчӧны сёйясысь. Но и ловъя да ловтӧм предметъяссӧ миян торйӧдӧны эма кывъяс: во да арӧс. Пиыслы таво тыри 30 арӧс, а абу 30 во. А зэв тшӧкыда ми кылам, вот тайӧ 30 во сэні тыри, 70 во тыри и сідз водзӧ. Роч кывлӧн тӧдчӧм улын сорлалӧны. Сы вӧсна мый роч кывйын 10 лет исполнилось и прошло 10 лет, а коми кывйын торйӧдӧм. Но и ӧнія кадӧ ми аддзам зэв ёна лыд категорияын вӧдитчӧмын торкалӧмъяс. Ми тӧдам, мый коми кывйын гозъя парнӧй предметъяс вылӧ индысь эма кывъяс паныдасьлӧны ӧтка лыдын. Лыда кывъяскӧд найӧ тшӧтш паныдасьлӧны ӧтка лыдын, и некутшӧм уна лыд суффикс оз ков. Ӧні роч кыв тӧдчӧм улын ёна кутісны тайӧ торкавны и содтыны уна лыда суффиксъяс. Дерт, тайӧ лоӧ грамматика нормаяс торкалӧм. И серпаса литератураысь, и газет-журналысь, и «Вомгора сёрниысь», и быдлаысь ми вермам тайӧ аддзыны. Ну, например, вежсьӧмъяс Максимлӧн чужӧмыс банйӧма, лӧз синъясыс кодзлалӧны визула, лӧз синъясыс, лӧз синмыс колӧ, да? Сы вӧсна мый ӧти предмет кӧ ми петкӧдлам, то шуйга либӧ веськыд син. Но кор шуам син, то сійӧ кыкнан парнӧй предметсӧ нин ми нимтам. Став сертиыс тӧдчӧ, мый ёна мудзӧ, но чужӧм вылас мичаник на, синъясыс ыджыдӧсь, лӧзӧсь. Сэзь енэжын дзирдалісны уна кодзувъяс, найӧ быттьӧ гыбалісны, ворсісны. Дзирдалісны уна кодзувъяс. Унаыс индӧ лыд вылас. И миян эма кыв должен лоны ӧтка лыдын. Уна кодзув, да? Абу кодзувъяс. Роч кывйын сэні управляйтӧ, да, лыда кывйыс либӧ лыда вежӧртаса урчитаныс, наречиеыс эма кывнас. А миян оз. Пётр Максимович воліс став вокзалъясӧ, Сашук некӧн эз вӧв, став вокзалъясӧ. Уна миллион вояс чӧж лымъя эрдъяс вылӧ дзоргисны кодзувъяс. Уна миллион вояс чӧж, мыйла кӧ. Но и водзӧ коми кывлы лӧсялӧ индӧнасалан категория. И сійӧ миян зэв важысянь воӧ, быд финно-угорскӧй кывйын эм, и уна сюрс во чӧж тайӧ категория оліс, и зэв стӧча петкӧдліс асалысь предмет да асалан предметсӧ. И миян эмӧсь торъя суффиксъяс, кодъяс петкӧдлӧны тайӧ вежӧртасъяс. Но бӧръя кадӧ миян кутісны торкавны, и роч кывйын моз жӧ асалан суффиксъяс пыддиыс кутісны вайӧдавны ним вештасъяс. И воысь во тайӧ пыр унджык и унджык тыдовтчӧ, а тадзи кӧ кутасны вӧдитчыны, то тайӧ категория просто киссяс, вошас миян синъяс водзын. Но индӧнасалан категория быдӧн тӧдӧны, да? Чойӧй, чойыд, чойыс, чойным, чойныд, чойныс, чойясным, чойясныд и сідз водзӧ. Ӧні заводитісны вӧдитчыны. Менам чой, тэнад чой, сылӧн чой и сідз водзӧ. Но и весиг серпаса литератураысь ми аддзам, мый тані заводитӧны торкавны. Но вот шуам татшӧм. Но не сӧмын серпаса, но и мукӧд жанра литератураын. Медводдза кывбурсӧ Евгений Козлов йӧзӧдіс школаын велӧдчигӧн на. велӧдчигӧн. Там вообще деепричастиеыс коми кывъяс миян тоже босьтӧ индӧнасалан формаяссӧ. Тані велӧдчигӧн зэв абстрактнӧя шуӧма. Но сёрнитысьыс кӧсйӧ висьтавны, мый Козловыс ачыс аслас велӧдчан кадӧ йӧзӧдіс кывбуръяссӧ. Сідзкӧ, Козлов йӧзӧдіс школаын велӧдчигас на, да, вот колӧ. Вот татшӧм ногӧн, конечно, заводитӧ торксьыны миян индӧнасалан категория. И тайӧ пыр ёнджык и ёнджык тыдовтчӧ. Но и татшӧм вежсьӧмъяс тыдовтчӧны управление, веськӧдлӧм категорияын. Када кывъяс миян веськӧдлӧны эма кывъясӧн и корӧны сувтӧдны сійӧ либӧ мӧд вежлӧг формаӧ. И тайӧ зэв нин важысянь вӧлі артмӧма татшӧм веськӧдлӧмыс, када кывъяс тӧдісны, кутшӧм вежлӧг формаӧн колӧ веськӧдлыны, медым юӧртны сійӧ либӧ мӧд вежӧртас йылысь, босьтны сёрнитыслысь сійӧ либӧ мӧд вежӧртас. Кывъяс ставсӧ лӧсьӧдӧма мыйкӧ могысь, ни ӧти лишнӧй тор нинӧм абу. И быд тор, быд мӧвп, мый, быд кӧсйӧм ми ассьыным петкӧдлӧм могысь миян эмӧсь кыв средствояс. Но и ми шуим нин, дерт, ӧні роч кыв тӧдчӧм улын вот заводитӧ тыдовтчыны и вот тані управлениеын вежсьӧмъяс, веськӧдлӧмын торкӧмъяс. Но медводз ме вайӧда сійӧ вежлӧг формаяс, кӧні тыдовтчӧ нормаяс торкӧм. Ӧти вежлӧг форма, падеж форма пыдди, заводитӧны веськӧдлыны мӧдъясӧн, то есть сёрниын паныдасьлӧ. Ну и торксьӧны, ми шуим нин, коми кывлӧн пытшкӧсса законъясыс. Зэв тшӧкыда, но медводз тӧд вылӧ уськӧда, мый миян зэв ёна паныдасьлӧ нимтан вежлӧг форма, и сійӧ кутӧ зэв уна вежӧртас. И зэв тшӧкыда сійӧ мунӧ определение пыдди. И зэв уна вежӧртас сылӧн. Но тайӧ, дерт, торъя сёрни, та вылӧ ми ог удит ӧні сувтлыны, но помнитанныд ставӧн, да? Но ме кӧсъя шуны, мый нимтан вежлӧг пыдди, кӧні колӧ нимтан вежлӧг, заводитӧны вӧдитчыны асалан вежлӧгӧн. Кык лун мунӧ наукалӧн фестиваль. Мыйлӧ наукалӧн фестиваль, кор наука фестиваль, да? Фольклорлӧн театр пӧ, фольклор театр. Аддзысьлӧмсӧ пӧ та пӧрйӧ сиисны студентъяслӧн лунлы. Мыйлӧ студентъяслӧн лунлы? Луныс оз принадлежит студентъясыслы. Луныс оз асав студентъяссӧ. Студентъяс лунӧн, да. Тӧдмасьӧй таблицаӧн да вӧчӧй кывкӧртӧд, мый тӧданныд нин када кывлӧн артмӧм йылысь. Када кыв артмӧм йылысь, да. Ну и татшӧмсӧ ми аддзам зэв уна, зэв уна, вывті уна. Водзӧ, зэв уна ми ӧнія кадӧ кутім аддзыны, мый петан вежлӧг пыдди вӧдитчӧны ина вежлӧгӧн. Дерт, роч кыв тані тӧдчӧ. Ну вот, шуам. Тайӧ ставсӧ позьӧ аддзыны гижӧдъясын. Аддзынысӧ коми кывъяс кутшӧм вежлӧг форма корӧ. Аддзыны мыйысь, кытысь? Гижӧдъясысь, да, абу мыйын. Аддзыны гижӧдъясысь, вот тані колӧ. Сёйӧй бок, гӧтыртӧм на. Абу нин том да, ог эскы, он кӧ верит, прӧверит. Петыр Ӧльӧлысь юав либӧ сельсӧветын тӧдмав. Текстъясысь тайӧ просто. Ну, дерт, торкӧма. Тӧдмав кытысь? Сельсӧветысь. Тшӧтш и война вылын усьӧмаяслысь список корӧны, кӧть и тайӧс военкоматын вермисны тӧдмавны. Тӧдмавны кытысь? Военкоматысь. Тайӧ юӧрсӧ пӧ позьӧ аддзыны сайтын. Оз сайтын, а кытысь аддзыны? Сайтысь. Ну и корсюрӧ вот тайӧ формаясас заводитісны вӧдитчыны кывбура эма кывъясӧн. Конкурс йылысь юӧрсӧ позьӧ пӧ аддзыны сайт вылын. Ӧти-кӧ, вылыныс нин оз ков, да ещӧ вылын кывбӧрсӧ пуктӧма бара жӧ и на вежлӧг формаӧ, петан вежлӧг пыдди. Водзӧ коми войтыр ворсӧмъяс петкӧдлігӧн пыр вӧдитчылісны петан вежлӧг формаӧн, да. А ӧні керан торъя вежлӧг пуктӧны сы пыдди, но тані бара жӧ роч кывтӧдчӧм. Ворсісны важӧн мыйысь: мачысь, чомйысь, футболысь, дзебсясьӧмысь. А ӧні ми аддзам, ворсӧны мачӧн, хоккейӧн. Ну, вот текстъясысь весиг: челядь ворсӧны мача хоккейӧн. Водзӧ ӧтвывтан вежлӧг бара жӧ кутіс дзескӧдны кӧнсюрӧ керан торъя вежлӧг форма. Вот та йылысь ме заводиті нин сёрнитны тіянкӧд. И мӧдарӧ сэсся пасъя, мый керан торъя вежлӧгыс мӧдарӧ ёна паськалӧ, а вот кӧнсюрӧ керан торъя вежлӧгсӧ дзескӧдӧ ӧтвывтан вежлӧг. Ну вот, шуам, тӧдмӧдны челядьӧс коми культуракӧд. Мыйла культуракӧд? Кор локтӧм предмет, колӧ культураӧн. На лыдын пукӧд-сёйкӧд уджалысьяс. Ну, вайӧд и. Тӧдмасим Елена Афанасьевна гижан туйкӧд. Мыйла гижан туйкӧд, кор колӧ гижан туйӧн, ну и сідз водзӧ. Водзӧ коми кывлӧн нормаяс серти, законъяс серти, веськыд дополнение дорын сулалысь эма кывйӧн петкӧдлӧм определение пыр сулалӧ босьтан вежлӧг формаын. И сулалӧ сійӧ эма кыв водзас. Любӧй определение коми кывйын миян пыр сулалӧ сюрӧса кыв водзас, главнӧй кыв водзас. И местасӧ оз ков вежны, и вежлӧг формасӧ оз ков вежны. Ме унаысь студентъяслы шулі, просто классическӧй пример, да, Куратовлӧн. Тайӧ кывлысь мичсӧ сьӧлӧмӧн ме кылі. Ме кылі, мый мичсӧ, веськыд дополнение, да, объект, мый ме кылі. Керан вежлӧг форма. И сы дорын определениеыс должен сулавны босьтан вежлӧг формаын. Мичсӧ кутшӧм, кодлысь, кывлысь мичсӧ, да. То есть быд пӧрйӧ вот татшӧм сяма тэчасъясын должен лоны босьтан вежлӧг форма. А ӧні заводитісны сійӧс вежны асалан вежлӧг формаын. Ну, например, велӧдысьлы, ой, извинитӧ, Валентина Томасовна висьталіс, кыдзи гӧстьяслы петкӧдлӧмаӧсь мусир перйысьяслӧн пакӧститчӧмсӧ. Мыйла перйысьяслӧн, кор колӧ перйысьяслысь, да, мусир перйысьяслысь пакӧститчӧмсӧ. Вот та газетнӧй текстъясысь. Ну, оз ков вежны, вот тані норма торкӧм, конечно. Ну и вот татшӧм торкӧмъяс вылӧ, дерт, велӧдысьлы колӧ, ну, наверно, ёнджыка видзӧдны и бырӧдны татшӧм сяма торкӧмсӧ велӧдчысьяс сёрниысь. И велӧдны вот нормаяс серти. Ну, и ме шуи нин, мый керан торъя вежлӧг зэв ёна заводитӧ паськавны. Керан торъя вежлӧг формаын вермасны лоны сказуемӧй пыдди мунысь и эма кывъяс, и кывбердъяс. Но кывбердъяс йылысь удитам кӧ бӧрынджык, пасъя, мый ни ӧти финно-угорскӧй кывйын оз вермы кывберд босьтны керан торъя вежлӧг, кӧть и сказуемӧй пыдди мунӧ, а коми кывйын миян зэв ёна паськаліс. Но и эма кывъяс тшӧтш заводитісны ёна бергавны тайӧ вежлӧг формаын. Ну вот, шуам, удж, профессия петкӧдлігӧн зэв Коми кывйын миян кӧнкӧ коркӧ исконнӧя вӧлі ина вежлӧг форма. Вот шуам, весиг художество текстъясын на. Ме ӧд коркӧ карын бара нин слугаын, ме ӧд карын бара нин слугаын ола. Ме ӧд ачым сы дорын кык во олі сельскӧй писарын. Но вочасӧн пӧрӧмаӧсь канцеляристъясӧ, пыран вежлӧг форма, да. Сійӧ война кадас тӧргӧвичӧ пӧрӧма. А ӧнія кадӧ, конечно, но тайӧ весиг художество текстъясын на Юшков, Фёдоров, Юхнинъяс вӧдитчӧны тайӧ формаясӧн. А ӧні заводитісны вот тайӧ вежӧртасын вежны ставсӧ керан торъя вежлӧг формаӧн. Эжва карын малярӧн уджалӧ, коркӧ вӧвлӧма батьыс кузнечӧн, ну и сідз водзӧ. Ну и тӧд вылӧ колӧ босьтны, мый коми кывйын, ми шуим нин, определительнӧй тэчасъяслы зэв на ёна лӧсялӧ зумыд кыв порядок, зумыд кыв арт. И тайӧ воӧ ӧнія кадӧдз подув кывсянь на, уна сюрс во чӧж, уна сё во чӧж сійӧ кывйыс пыр на видзис, эз на дзугсьыв. То есть гӧгӧрвоӧдысь кыв, определяйтысь кыв сулалӧ сюрӧса гӧгӧрвоӧдана кыв водзас. Зумыд кыв арт тані. Определение сідзкӧ, любӧй определение, эма кывйӧн петкӧдлӧм, кыв бердӧн петкӧдлӧм, шӧр кывйӧн петкӧдлӧм определение, весиг кыв подӧн, кор сюрӧ ми вермам петкӧдлыны инфинитивӧн определение, найӧ пыр долженӧсь сулавны эма кыв водзас. Но бӧръя кадӧ вот тайӧ кыв порядок бара жӧ кутіс дзугсьыны, но тӧдчӧ роч кыв, сы вӧсна мый роч кывйын, весиг роч кывйын согласуйтӧм определениеяс пыр сулалӧны эма кыв водзас, и сӧмын несогласованнӧй определениеяс роч кывйын сулалӧны эма кыв бӧрас, несогласованнӧй определениеяс. А коми кывйын миян абу согласованнӧй да несогласованнӧй определение. Коми кывйын миян определение некор оз вермы лоны согласуйтчӧма, да? Сійӧ пыр примыкайтӧ. И сэні законыс всё равно миян ӧти. А вот ӧні, ми шуи, заводитісны торкавны. Но вайӧда пример. Лои вӧчӧма кывкӧртӧдъяс 2006-ӧд вося коми кывйысь олимпиада серти. Кывкӧртӧдъяс 6-ӧд вося коми кывйысь олимпиада серти. Кывкӧртӧдъясыс кутшӧм, кӧні гӧгӧрвоӧдысь кывйыс? 6-ӧд вося коми кывйысь олимпиада серти. Сідзкӧ, сійӧ должен лоны водзас, лои вӧчӧма 6-ӧд вося коми кывйысь олимпиада серти кывкӧртӧдъяс. Но и тані весиг «серти» кывйыс бара жӧ лишнӧй кыв бӧрыс, сы вӧсна мый должен лоны вежлӧг форма, падеж форма. Либӧ казьтыштӧй коми литератураысь, стӧчмӧдӧй, содтӧй тӧдӧмлуннытӧ висьт йылысь. Тӧдӧмлуннытӧ кутшӧмӧс? Висьт йылысь. Сідзкӧ, сійӧ гӧгӧрвоӧдысь кыв, определяйтысь, определение, и сійӧ должен лоны сюрӧса кыв водзас. Казьтыштӧй коми литератураысь, стӧчмӧдӧй, содтӧй висьт йылысь тӧдӧмлуннытӧ. Вот татшӧм должен лоны кыв порядок эськӧ вӧлі. Но кыдзи гӧгӧрвоинныд, видлӧгъяс весиг велӧдчан небӧгъясысь. Но шуим нин, кыв берд зэв тшӧкыда кутіс босьтны керан вежлӧг форма. Но ещӧ раз та йылысь пасъя, сы вӧсна мый тӧд вылӧ ми босьтам и шуи нин, мый миян кадӧ, ӧнія кадӧ кыв берд медся сӧвмысь кыв сикас. Ни ӧти кыв сикас оз сӧвмы сідзи, кыдзи кыв берд. Сы вӧсна мый, шуам, лыда кыв, но мыйта уна сё во сайын артмис, то сійӧ ӧні эм, выльяс оз артмыны. Ним вештасъяс мыйта артмисны, мыйта лоисны, найӧ эмӧсь нин ставыс. Тырвыйӧ, выльяс ӧні оз нин артмыны. эма кывъяс артмалӧны, но грамматика боксянь бара жӧ грамматическӧй категорияяс сувтісны, мый эма кывлӧн эм, сійӧ выльяс оз артмыны. Эма кыв вежласьӧ лыд серти, вежлӧгасьӧ вежлӧгъяс серти, индансалан категория сылӧн эм, и кутшӧмкӧ мыйкӧ выльтор абу нин. А вот кывберд, сійӧ сэтшӧм нюдз ӧнія кадӧ, сійӧ зэв гибкӧй, да, и кор шуӧны кывберд пӧ вежласьтӧм, то тані абу дзик стӧч, сы вӧсна мый кывберд некор оз вежлась, сӧмын кор мунӧ определение пыдди. Ми шуим, определение пыдди сійӧ примыкайтӧ, некыдз сійӧ оз вежлась, подув формаын, некутшӧм лыд, вежлӧг форма оз босьт. Но сійӧ заводитӧ вежласьны мукӧд синтаксическӧй функцияын. И заводитӧ вежласьны и лыд серти, и вежлӧг серти, и вермӧ босьтны индансалан суффикс. Сӧмын торъя синтаксическӧй функцияын. И вот тайӧ торйӧн нин велӧдысьяслы колӧ тӧд вылӧ босьтны, кывйыс абу кын, абу сэтшӧм застывшӧй, сійӧ ловъя, сійӧ пыр бӧрйӧ. И вот ми шуим нин пытшкӧсса законъясыс, медым кывсӧ сӧвмӧдны, медым мыйяскӧ стӧчджыка, бурджыка висьтавны. Кывйыс ачыс бӧрйӧ, ачыс босьталӧ, мый колӧ и кытысь колӧ. Но ме шуи нин, керан торъя вежлӧг форма сказуемӧй пыдди мунігӧн зэв тшӧкыда паныдасьлӧ. Юрсьыд вылӧ он чеччышт, ай-мамсьыд ыджыдӧн он ло, ыджыдӧн он ло, да. Мыйла сэтшӧма дӧзмин, Лиза? Менӧ пӧрысьӧн нин лыддян, пӧрысьӧн лыддян. Сӧмын, Пашук, йӧйӧн эн чайт, а менсьым корӧмӧс пыдди пукты, йӧйӧн эн чайт, и сідз водзӧ. Татшӧмыс зэв уна, и тайӧ нин норма. Но таысь кындзи ӧнія кадӧ коми кывйын кывберд вермӧ лоны мукӧд вежлӧг формаын, сійӧ жӧ сказуемӧй пыдди мунігӧн. Уна пример ог вайӧд, некымынӧс сӧмын вайӧ да, и аддзанныд, кыдзи кывбердыс вежсьӧ. Оз, буракӧ, ыджыдӧ пуксьы, пасйыштіс аслыс Егор. Аддзанныд. Оз ыджыдӧ пуксьы, сказуемӧй. Оз ыджыдӧ пуксьы. Оз лыддьы асьсӧ ыджыдӧн, да? Кывберд пыран вежлӧг формаын. Мустӧмас ӧд тэ ачыд пуксян. Мустӧмас ачыд пуксян, да? Мустӧмас пуксян. Аддзанныд, сказуемӧй мустӧмас пуксян. Сійӧ и индансалан форма босьтіс, и босьтіс пыран вежлӧг форма. Сідзкӧ, вежласьӧ тані, но тайӧ абу определение, а тайӧ сказуемӧй. Дзик абу мича, а мичаа пуксьӧ. Мичаа пуксьӧ, да? Мисьтӧмӧн и мичаа Римма асьсӧ эз пуктыв. Сідз, шӧрвыяс асьсӧ лыддис, Юшковлӧн текстъясысь. Римма асьсӧ. Римма подлежащӧй, эз пуктыв мисьтӧмӧн и мичаа сказуемӧй. Аддзанныд, пыран вежлӧг форма. И ещӧ кӧні тані зэв стӧча юӧртӧ вежӧртасъяссӧ кывйыс. Мичаа пуксьӧ и мисьтӧмӧн и мичаа эз пуктыв, да, асьсӧ Римма. Када кывъяс пуксьӧ и пуктыв. Аддзанныд, вежӧртасыс кыдзи торъя, торъялӧ, пуксьӧ, сідзкӧ, ачыс сёрнитысьыс босьтӧ тайӧ признаксӧ, да, босьтӧ ли оз босьт. Мичаа пуксьӧ, сідзкӧ, сёрнитысьыс, субъектыс, сёрникузяса субъектыс ачыс аслыс босьтӧ тайӧ признак. А мисьтӧмӧн и мичаа Римма асьсӧ эз пуктыв. Вот сэні тайӧ признак оз босьт. А вот сэні ті менӧ пуктанныд ыджыдӧ ли мичаӧ, то сэні нин кодкӧ, да, тайӧ признаксӧ сетӧ. Кодлыкӧ сёрнитысьыс вермӧ сетны. Мыйла аньтӧмыд? Немӧйӧ пӧрин, немӧйӧ пӧрин, пыран вежлӧг форма. Немӧйӧн лоин, да? И весиг корсюрӧ татшӧм формаыс, пыран вежлӧг формаыс вермас лоны кывбердыслӧн, пыран-вежлӧг форма, урчитанъяскӧд ӧтвыв, кор сійӧ артмӧдӧ ӧтувъя сказуемӧй. Ме пӧрыся нин матын. Пӧрыся матын. То есть ме регыд пӧрысьма, да, пӧрыся матын. Аддзанныд кӧ да, кыв вежласьӧ. Но ми кӧ удитам, видзӧдлам и торйӧдам определение функцияысь кыв бердын, сэні аддзам, мый ещӧ на унджык форма вермас босьтны кыв берд. И сідзкӧ тӧд вылӧ босьтам, мый ӧнія кадӧ кыв бердыс сӧвмысь, вежласьысь да ещӧ вежласьӧ. И ми ог вермӧй шуны, мый абсолютно сійӧ вежласьтӧм. Но и водзӧ, мый миян кадӧ, ӧнія лунъясӧ тыдовтчӧ синтаксическӧй тэчасъясысь. Бӧръя кадӧ коми кывйын ёна сӧвмӧны кывпода сёрникузяяс, инфинитивнӧй сёрникузяяс. Но тайӧ сэтшӧм тӧд вылӧ уськӧда кодъяслы кӧ, гашкӧ, тӧд вылӧ уськӧда, кодъяс оз помнитны, мый тайӧ сэтшӧм сёрникузяяс, предложениеяс, кодъяслысь подувсӧ артмӧдӧ асшӧр зависиттӧм, некодысь зависиттӧм инфинитив кывпод. Коми кывйын медводз тайӧ -ны да -ӧны суффикса кывпод. Но ме чайта, мый татшӧм сёрникузяясыс заводитісны ёна паськавны, ёна сӧвмыны, сы вӧсна мый найӧ вермӧны петкӧдлыны уна сикас модальнӧй вежӧртас. И модальнӧй вежӧртасъяссӧ петкӧдлӧмыс артмӧдӧ тайӧ сёрникузяяслысь аслыспӧлӧслунсӧ. И бара жӧ паськӧдӧ кывйыслысь синтаксическӧй синонимъяссӧ, налысь радъяссӧ. Но и стилистическӧй позянлунъяс паськалӧны. Эмӧсь кӧ содтӧд тэчасъяс. Но и, шуам, найӧ паськалӧны торйӧн нин и серпаса литература текстъясын, и официальнӧй делӧвӧй стильын, найӧ ковлӧны и наука стильын, но и вомгора сёрниын, конечно, тоже паськалӧны. Но тані ми аддзам кывпода сёрникузяясыслысь бара жӧ стиль боксянь торъялӧм. Ньӧжйӧникӧн заводитӧны ӧти сикас вежӧртасаяс паськавны ӧти стильын, мӧд сикас паськалӧны мӧд стильын, разнӧй вежӧртаса. Но вот, шуам, татшӧм сёрникузяяс вермӧны петкӧдлыны действие вӧчӧмлысь быть коланлун, аски ӧд школаӧ мунны, мунны, ӧти кывпод. И ставыс, ставсӧ висьталӧма. Но и татшӧм вежӧртаса кывпода сёрникузяяслы синтаксическӧй синонимӧн лоӧ, конечно, мортӧм сёрникузя. Колӧ мортӧм када кывъя безличнӧй сёрникузя, да? Тайӧ синтаксическӧй синонимъяс. Но бара жӧ рӧмъяс вежӧртасын неуна торъялӧны. Ну вот ми вайӧда кӧ, аски ӧд школаӧ колӧ мунны. Вот сійӧ жӧ коланлун, да, долженствование, модальнӧй вежӧртас. Да, колӧ, но аддзанныд, кыдзи ёна небыдджыка шуӧма, но колӧ мунны. Тайӧ уджас колӧ босьтчысьны нюжмасьтӧг, но колӧ эськӧ да, но, гашкӧ, сёрӧнджык босьтча, но колӧ эськӧ мунны, но, гашкӧ, но видзӧдлам, да, аддзанныд, кутшӧм небыда сійӧ шуӧ. А аски ӧд школаӧ мунны, тайӧ уджас босьтчыны нюжмасьтӧг. Вот аддзанныд, кыдзи ёна чорыдджыка шуӧма тайӧ коланлунсӧ нин. И сідзкӧ, модальнӧй вежӧртасъяс абу дзик ӧткодьӧсь, и сы вӧсна, наверно, кывйыслы вӧлі колӧ тайӧ татшӧм тэчассӧ босьтны. Мӧд сикас кывпода сёрникузяясын ми вермам висьтавны ассьыным сёрнитысьлысь, субъектлысь действие вӧчны кӧсйӧм либӧ кӧсйытӧмсӧ. Но и тайӧ вежӧртас петкӧдлыны отсалӧны эськӧ кӧть кывторъяс. Но и татшӧм сёрникузяяс, дерт, медводз паськалӧны вомгора сёрниын, миян быдлунъя вомгора сёрниын, гортса сёрниын, но либӧ серпаса литератураын, шуам, научнӧй стильын тайӧ нин оз вермы лоны, да. либӧ официальнӧй деловӧй стиль. Сэні ставыс зэв стӧча должен лоны. А кӧсъям либӧ ог кӧсйӧй, но вот тані ми вермам быдлунъя сёрниын та йылысь юӧртны. Но вот шуам. Вот эськӧ айыслысь ньӧввужсӧ кӧ аддзыны, аддзанныд кӧсйӧм. Эськӧ аддзыны кӧ, да, вот весиг кык кывтор небзьӧдӧ, да, тайӧ. И тані кӧсйӧм. Но тайӧ абу збыльвывса. Вот тані тыдовтчӧ, абу збыльвывса модальнӧй вежӧртас. Вот колӧ эськӧ, кӧсъя эськӧ аддзыны, но пока сійӧ абу на збыльвылас. Кӧть эськӧ пуксьыштлыны регыдик кежӧ. Кӧть эськӧ пуксьыштлыны, но вот тайӧ менам кӧсйӧм. Но а позянлун кӧ абу, то ме верма и не пуксьывны, да, и ковмас сулавны ли, ковмас мунны ли. Тайӧ абу на збыльвывса, тайӧ на сӧмын кӧсйӧм. Татшӧминас кӧть ӧти тӧлысь эськӧ овны, кӧть эськӧ ӧти тӧлысь овны татшӧминас, да, но мыйта ме ог кӧсйы, ме тайӧ кӧсъя, но кӧть кӧсйи, кӧть эн кӧсйы, но збыльвылас кӧ оз лоны сэтшӧм позянлунъясыс, то сэтшӧм бур оланін али олан местаӧ ме некор и ог и веськав. То есть сӧмын кӧсйӧм, абу збыльвывса, то есть модальнӧй вежӧртас, нереальнӧй. Медым эськӧ не янавны начальник водзын, не янавны. Вот тані нин сосян вежӧртас, да, сӧмын эськӧ не сёрмыны. Сёрнитысьлӧн тоже кӧсйӧм, но медым действиеыс эз вӧв, да. Сэні кӧ вӧлі кӧсйӧм, мед вӧлі, то тані сёрнитысь кӧсйӧм, мед эськӧ эз вӧв, да, мед эськӧ не янавны начальник водзын, эськӧ не сёрмыны и сідз водзӧ. Но и татшӧм сёрникузяяс вермасны петкӧдлыны ещӧ и субъектыслысь падъялӧмсӧ, стӧча тӧдтӧмсӧ. И тайӧ вежӧртассӧ петкӧдлӧм могысь зэв тӧдчанаӧн лоӧ шуан ног, интонация. Но и шуан ног, конечно, быд инфинитивнӧй сёрникузяын зэв тӧдчана. Но и тайӧс ми зэв тшӧкыда весиг асланым пытшкӧсса сёрниӧ вермам пыртны, пытшкӧсса сёрниын вермам вӧдитчыны татшӧм сёрникузяяснас. Но а висьталан могъяс серти тайӧ юалана сёрникузяяс. Ну вот шуам, кодарӧ и мунны, тӧждысис Лида. Ми дзикӧдз падмим, ог тӧдӧй, мый вӧчны. Котӧртны начальник дорӧ. Котӧртны начальник дорӧ, падъялӧм, да. Гашкӧ, таркӧдчыштны. Чукӧстны, мед петалас. Гашкӧ, таркӧдчыны, гашкӧ, таркӧдчыны, гашкӧ, не тӧдны, не таркӧдчыны. То есть ми сӧмын мӧвпалам на. То есть бара жӧ абу збыльвывса, и лоӧ збыльвылас, или оз ло збыльвылас, тані абу на висьталӧма. Но и ме шуи нин, ми тшӧкыда вӧдитчам татшӧм сёрникузяяс асланым пытшкӧсса сёрниын, наверно, кор асьным аскӧдным сёрнитам, ми жӧ асьным аскӧдным пыр сёрнитам. И тайӧ сідз шусяна рефлексивнӧй юалӧмъяс. Асылын садьмим и мӧвпалам ас костын либӧ школьник. Мунны талун школаӧ? Гашкӧ, не мунны, ветлыны, гашкӧ, не ветлыны. Тӧдчанныд, сэні либӧ мыйкӧ йылысь ми вермам мӧвпавны, падъявны. Ну, вот тайӧ сомнение, стӧча тӧдтӧм, падъялӧм. Юалан сёрникузя, но и инфинитивнӧй сёрникузя кывпода. Но и татшӧм сёрникузяяс петкӧдлӧны действие ёна вӧчны тшӧктӧм. Коді нин не сӧмын корӧм, не сӧмын ёна тшӧктӧм, но сэтшӧм приказӧ нин вуджӧ. Но и дерт, зэв тӧдчана шуан ног. Эновтны сёрнияс, да? Зэв чорыда шуӧма. Приказ. Но-ка, Гриша, тэ петкӧдлы ассьыд сямтӧ. Нывъяс, йӧктыны. Но тані сёрнитысь Гришаӧс корӧ ворсны. Ворсны, а нывъясӧс гудӧкӧн ворсны, а нывъясӧс корӧ йӧктыны петны. Вот аддзанныд, не просто небыда, а нывъяс, йӧктыны. Ну, вот татшӧм. Но и татшӧм сёрникузяясын вот татшӧм чорыд тшӧктӧмыс, приказыс небзьӧ, кор вайӧдӧма действие вӧчысьсӧ, субъектсӧ. сэтшӧм шусяна субъект, да, тайӧ сёрникузялысь субъект. Сэки ёна небзьӧ. Ну вот, шуам, колльӧдысьяслы сувтны бокӧ. Сувтны бокӧ и колльӧдысьяслы сувтны бокӧ. Вот кыкнаннас ёна тшӧктӧм, но мӧд сёрникузяын сійӧ небыдджык нин, небзьӧ приказ, лоӧ небыдджык колльӧдысьяслы сувтны. И сідз водзӧ. Действие вӧчны позьтӧмлун. Тыдовтчӧ татшӧм сёрникузяясысь, сӧстӧма сёрникузяяс отрицательнӧйяс артмӧны. Та мында нянь миянлы не чукӧртны, да, не чукӧртны позьтӧмлун. Кутшӧмкӧ помкаяс, кутшӧмкӧ условиеяс, кутшӧмкӧ действие вӧчысьястӧг тайӧ действие он вермы вӧчны, оз позь вӧчны. Миколлы сійӧс не суӧдны, не суӧдны. Тэныд Лизаӧс нэмнад не аддзывны, не аддзывны. Шырлы канькӧд не венласьны, не венласьны, позьтӧмлун, кӧть мыйта эн зіль, не венласьны. Но и, шуам, татшӧм сёрникузяясӧн ми вермам петкӧдлыны и сёрнитысьыслысь кодлӧнкӧ мӧд мортлӧн действие, вӧчӧмтор, сёрни дорӧ отношение, донъялӧм. И татшӧм сёрникузяясас пыр эмӧсь эмоционально-экспрессивнӧй рӧмъяс. Найӧ вермӧны кутны чуймӧм, шензьӧм, кодӧскӧ вӧйпӧм, дивитӧм, осуждайтӧм вежӧртасъяс. Висьталан могъяс серти бара жӧ тайӧ юалана, эмоциональнӧй рӧм серти горӧдана сёрникузяяс. И зэв тӧдчана шуан ног бара жӧ. Ну вот, шуам, татшӧм сёрникузя. Сэні сёрнитасны тэкӧд кыдзи колӧ, а оз кутны ворсны. Директорлысь не кывзыны. То есть кыдзи позьӧ не кывзыны, да, вот тані, конечно, дивитӧм и шензьӧм, кыдзи позьӧ не кывзыны. Эновтны этатшӧм беда дырйи радейтана мортӧс, ну, Нина Куратовалӧн том ныв эновтіс зонмӧс, и мӧд ныв шуӧ, кыдзи позис тайӧ вӧчны, да, эновтны этатшӧм беда дырйи радейтана мортӧс, конечно, вот тані и дивитӧм, и вӧйпӧм, и шензьӧм, и кыдзи позьӧ. Но и дерт, татшӧм сяма сёрникузяяс медсясӧ паськалӧны, сӧвмӧны вомгора сёрниын, быдлунъя сёрниын ми наӧн вӧдитчам тшӧкыда, серпаса литератураын, художествоа текстъясын, и дерт, оз вермыны лоны научнӧй, официальнӧй, деловӧй стильын, сы вӧсна мый тані эмоцияяс, тані пытшкӧсса лов кылӧмъяс, донъялӧм, субъективнӧй донъялӧм сёрнитысьлӧн, мый оз вермы лоны научнӧй, официальнӧй, деловӧй стильын, да. Но а быдлунъя сёрниын тайӧ зэв тшӧкыдӧсь. Но и серпаса литератураын, дерт, персонажъясӧс гӧгӧрвоӧдігӧн, характеризуйтігӧн, налысь кутшӧмкӧ вӧчӧмторъяс донъялігӧн, персонажъяс сёрниӧ гижысьяс найӧс пыртӧны зэв тшӧкыда. Ну, шуам, Шахов Борис тадзи вӧдитчӧ. Кыдзи нӧ Константин Егоровичӧс партияысь вӧтлыны, шыӧдчис Митрей Опонь. Кыдзи нӧ вӧтлыны, то есть некыдз оз позь вӧтлыны. Но ме шуи нин и ещӧ раз тӧдчӧда, мый ӧнія кадӧ вот татшӧм сёрникузяяс бара жӧ ёна паськалӧны, ёна сӧвмӧны, и сідзи жӧ тайӧ активнӧй процессъяс лыдӧ ми вермам пыртны найӧс. Но шуи нин, мый экспрессия вӧсна, ну, вомгора сёрни и художествоа стиль медводз пыртӧны татшӧм сёрни сикасъяссӧ. Но и водзӧ синтаксическӧй тэчасъяс йылысь кӧ сёрнитны, то колӧ пасйыны, мый бӧръя кадӧ вывті ёна кутісны паськавны пассивнӧй синтаксическӧй тэчасъясӧн вӧдитчӧм. Вывті тшӧкыда. Вот миян сёрниысь ми аддзам пассивнӧй синтаксическӧй тэчасъяс. Тайӧ сэтшӧм тэчасъяс, кӧні сказуемӧй пыдди мунӧ сьӧ возвратнӧй суффикса кадакыв. Дерт, найӧ сӧвмӧм, паськалӧм вылӧ тӧдчӧ роч кыв. Ми шуим нин, унджыкӧн мӧвпалӧны рочӧн, сёрнитӧны нин ставӧн рочӧн, а унаӧн и кодъяс сёрнитӧны комиӧн, то мӧвпалӧны рочӧн, а сэсся висьталӧны комиӧн. И, конечно, вот сійӧ мӧвпалан сям тӧдчӧ. И заводитӧны пыртны роч тэчасъяс. Но и колӧ шуны, мый торйӧн нин тшӧкыдӧсь татшӧм тэчасъяс и официально деловӧй стильын, и публицистика, и наука стильын, но и серпаса литература стильын. Но вайӧ да видлӧгъяс, мед вӧлі гӧгӧрвоана, мый йылысь сёрнитам. Сессиялӧн решениеясыс пӧртсьӧны олӧмӧ слаба, пӧртсьӧны. 30-ӧд воясӧ татшӧм сяма уджъясыс гижысьяслӧн котырӧн эз нин нуӧдсьыны, эз нин нуӧдсьыны. Мыйла эз нуӧдны, а эз нуӧдсьыны. Коми кывйыслӧн аслас тадзи эм, аслас тэчас. Куратовскӧй музейын Сыктывкарын лӧсьӧдӧма стенд, кӧні петкӧдлысьӧны коми писатель-воинъяслӧн фотоснимокъяс. Петкӧдлысьӧны. Воддза моз миян ӧні планъяс абуӧсь, вылісянь оз сетсьыны, оз сетсьыны, мыйла оз сетсьыны. Кор оз сетны, наверно, позьӧ комиӧн зэв бура кокниджыка висьтавны. Татшӧм сёрникузяяссӧ ми аддзам и серпаса гижӧдъясысь. Елизавета Павловналӧн вӧзйӧм примитсьӧ отсӧгласӧн. Ӧні сэсся и юавсьӧ, вермас-ӧ ми вок коддьӧмыс вежны тайӧ мортыслысь оласногсӧ. Юавсьӧ. Гижӧдас висьтавсис сы йылысь, кыдзи помалісны районса школаяс коймӧд четверть. Висьтавсис. Тшӧкыда поэтлысь кывбуръяссӧ да висьтъяссӧ кӧсйысьӧ лыддьыны лӧня, вежавидзӧмӧн. Кутшӧмӧн петкӧдлӧма йӧзӧс, кутшӧм йӧз паныд сувтӧдсьӧны, кыдзи казьтывсьӧ рӧдвужыс, мый герой вӧчӧма окотапырысь. Ну вот тайӧ ме босьті велӧдчан небӧгъясысь, и вот аддзанныд, некымын сёрникузя тані и ставыс. Тшӧкыда поэтлысь кывбуръяссӧ, висьтъяссӧ кӧсйысьӧ лыддьыны лӧня, окота, вежавидзӧмӧн. Кутшӧма петкӧдлӧма йӧзӧс, кутшӧм йӧз паныд сувтӧдсьӧны, мыйла сувтӧдсьӧны, кутшӧм йӧзӧс паныд сувтӧдӧма, да, тайӧ текстас. Кыдз казьтывсьӧ рӧдвужыс, кыдзи казьтылӧны, да, рӧдвужсӧ. То есть вот тані, кӧні субъект, объект, ставсӧ жӧ вежӧма местаын. Конечно, вот тайӧ пока миянлысь сёрни стиль, нормаяс торкалӧм на. Найӧс абу на примитӧма норма пыдди. Но и бӧръя сёрникузяын, мый герой вӧчӧма окотапырысь. И тані, дерт, лэдзӧма бара жӧ зэв колана индан-асалан суффикс. Челядь лыддисны текст. Текстсӧ тӧдӧны, текстысь герой тӧдӧны. Сэсся текст серти юалӧмъяс. И герой йылысь зэв нин уна сёрнитісны. И дерт, сэсся геройыс тӧдса, сы вӧсна колӧ, мый геройыс, да, вӧчис окотапырысь. Мыйла герой? Тані кутшӧмкӧ дзик тӧдтӧм, медводдзаысь кӧ кӧнкӧ, да, герой. Но тані нин зэв тӧдса текст дорӧ. Конечно, тані вот бара индан-асалан суффикс лэдзӧма. Ну и вот ещӧ раз тыдовтчӧ сійӧ, мый йылысь ми тіянкӧд сёрнитім. Ну и официально-деловӧй стильын, наука, публицистика стильын паськалӧны сэтшӧм сёрникузяяс, кӧні эм нимтан вежлӧга подлежащӧй и кӧні эм кывпода сказуемӧй. Ну, тайӧ вот сэтшӧм официальнӧй. Вомгора сёрниын ми ог вӧдитчӧй. И буретш татшӧм сёрникузяяс заводитӧны специализируйтчыны вот тайӧ стильясас. И ӧнія кадӧ ми казялам, кутшӧмкӧ сёрникузяяс специализируйтчӧны, союзъяс весиг сэтшӧм стильын заводитӧны, мӧдъяс мӧд сикасын. Ну вот шуам, министерстволӧн могыс могмӧдны школаясыс велӧдчан небӧгъясӧн. Велӧдысьяслӧн могыс сетны велӧдчысьяслы тӧдӧмлунъяс. Видз-му овмӧсын уджалысьяслӧн могыс дасьтыны унджык кӧрым либӧ делегаткалӧн могыс дорйыны уджалысь нывбабалысь правояссӧ. Ну вот тайӧ бӧръяыс художественнӧй текстъясысь, но унджыкыс, дерт, официальнӧй деловӧй стильын тыдовтчӧны. Но и сэні тайӧ стильыс корӧ, да, татшӧм тэчассӧ, сы вӧсна мый мӧд ногӧн, наверно, сьӧкыд висьтавны. Но и паныдасьлӧны ёна кутісны миян содны модальнӧй вежӧртасъяс петкӧдлӧм могысь. И рочысь пырӧм модальнӧй кадакывъяс, и кодъяс паськӧдӧны синтаксическӧй синонимъяс, кодъяс паськӧдӧны сійӧ жӧ долженствование вежӧртас петкӧдлӧм могысь, сы вӧсна мый колӧ, вот ми ӧти видлӧг вайӧдім нин, колӧ модальнӧй кадакыв вермас лоны миян коми кывйын сӧмын морттӧм, безличнӧй сёрникузяясын. И сійӧ зэв небыда долженствованиесӧ петкӧдлӧ. Вот ми шуим, колӧ вӧчны, да, а кор нин колӧ ёна мыйкӧ вӧчны ли тшӧктыны, вот быть кыв ещӧ содтам, быть колӧ талун тайӧс лыддьыны, быть колӧ меным ветлыны сиктӧ и сідз водзӧ. Но быть сійӧ тоже рочысь пырӧм, да, но зэв важӧн нин пырӧм, а и ог нин казялӧй мый. А кык состава сёрникузяясӧн ми тайӧ вежӧртас ог вермӧй петкӧдлыны. И сы вӧсна тайӧ кык состава вежӧртасъяссӧ петкӧдлӧм могысь рочысь босьтӧма должен и обязан кадакывъяс. Вот аддзанныд, кыдзи торъялӧ: меным колӧ лыддьыны тайӧ небӧгсӧ. Но лыддя ли ог, колӧ эськӧ да. И ме должен лыддьыны тайӧ небӧгсӧ, должен, долженствование, кык состава. Активнӧй субъект, да, действие вӧчысь, и действиеыс колӧ быть вӧчны, да. Вот сійӧ эм пытшкӧсса корӧмъяс кутшӧмкӧ миян, код серти ми долженӧсь тайӧ действие вӧчны, и не вӧчны ми ог вермӧй. Но и долженыслӧн сідзи жӧ паськалӧ уна сикас вежӧртас, и сэсся паськалӧны сложнӧй сёрникузяяс кутшӧмъяскӧ, и кыдзи вежсьӧны, шуам, нога кывъя тэчасъяс да шӧр кывъя тэчасъяс сложнӧйясӧн. И сложнӧй сёрникузяяслысь, вот ми шуим нин, тоже ми аддзам стиль боксянь ӧні сэтшӧм рочӧн кӧ специализация, да, шуам, кыдзи, сы вӧсна мый, сы понда мый, сэки кор, кутшӧм стильӧн паныдасьлӧны. И да, подчинительнӧй союз, лёка подчинительнӧй союз, пока рочысь кутіс пырны, и сідз водзӧ, найӧ паныдасьлӧны мӧд стильӧн, и сідз водзӧ. Но ставсӧ ӧти кадӧ, ӧти лунӧ, к сожалению, ми ог удитӧй видлавны, и, буракӧ, миян талун колӧ помавны, но и та вылын талун кежӧ помала, и зэв ыджыд аттьӧ, кодъяс миянкӧд тшӧтш сёрнитісны, кывзісны, уджалісны миянкӧд тшӧтш, мӧвпалісны, ставлы зэв ыджыд аттьӧ. Но и кодъяслӧн кӧ кутшӧмкӧ юалӧмъяс, вӧзйӧмъяс, корӧмъяс и сідз водзӧ, ме чайта, вот институтскӧй сайт пыр позьӧ шыӧдчыны и пырны лаборатория развития этнокультурного образования, лаборатория, сылӧн адресъяс вылӧ и, пожалуйста, ме дорӧ вӧзйӧмъяс, корӧмъяс, ну и сідз водзӧ. Кутшӧмкӧ вот татшӧм, тіян чайтӧм серти, татшӧм уджъясыс кӧ колӧны, то вот ме чайта, мый дасьта кутшӧмкӧ удж и ставсӧ гижа та йылысь. Аттьӧ тіянлы ставлы зэв ыджыд. Но и Ксения Сергеевна кылӧ? Ксения Сергеевна, слышите меня? Если слышите, напишите. Но, буракӧ, абу. Сійӧ кӧсйис матыстчыны. Зэв ыджыд аттьӧ, ме сиа быдӧнлы тіянлы гырысь вермӧмъяс уджаныд. медым уна бур юӧр тіян вӧлі, уна бур югыд лун тіян олӧмын, медым ставыс артмис, мый кӧсъянныд, ставыс мед збыльмис. Быдӧнлы зэв ыджыд аттьӧ и быд бурсӧ ме тіянлы сиа. Но мӧд вежон, 24-ӧд лунӧ ме кута сёрнитны торйӧн, но сэні социолингвистикакӧд кута йитны. Аттьӧ ставлы, став бурсӧ.